Так, хезаш вуй со волча? Хаттар дала мегий? Хезаш ву. Ага, всё, отлично. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. Хаттар дан мегар ду со баш. Хаттар дӀадолор ду вай, Дала мукъ лахь. Прямой эфир нийсо чу хӀунда ца волу Тумсо? ХӀинца эфир ю церан юьйш, суна хиъна-м дац, со цхьа терго еш со. ТӀе хьожуш хӀума дац иза. Нагахь санна церан юьйцу эфир йолуш ас юьйрина, хууш юьйрина яц. ХӀа, хӀинца юьйцу яц, дукхаш масийтта шо ду церан цара еш йолу, тӀаккха. Цаьрга ладугӀуш, хьоьга ладугӀуш, хьовсуш ву со, тӀаккха цигахь цкъа а гина вац суна, цундела хаьттинера ас. А, вуьшта чу ваьлла хӀунда ца го бахьа? Дела, цхьа наггахь цхьацца эфиршкахь, цига чуьра буй хууш, ну, болу админаш, со, тхо цхьаьна, масала, Хьасани чат чохь цхьацца къамелаш деш нисделла тхан. А вуьшта церан шайн цхьа тематический эфирш хуьлу. Вай, ну, цхьа кхин баш по тематике ца хуьлу иштта, цундела. Валлаху аӀлам, кхин цхьа принципиально хӀума дац цигахь. АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ Ӏалаш войла. Амин. АллахӀ реза ван массарна хуьлда. И вай дӀаяханчу оьрсийн маттахь хилла йолу эфирехь цхьа реза воцург вацара вайга. Нохчийн маттахь къамел де йоккху чохь бохуш, нохчийн маттахь. ХӀунда ца до аша вовшийн къамел? ХӀинца хӀокху чу вогӀур варий теша иза, хӀокху чу нохчийн маттахь деш дара къамел. Реза хир варий теша иза вайна? ХӀокху чу даийтина хаттар ду вайга. Муьлхха сингони, муьлхха канал чохь хетон эфир еш. Кхузахь я вукху оьрсийн маттахь. Суна кхин цхьа башхалла ца хета, суна важа хӀара оьрсийн маттахь йолчун шен вайб хуьлу. Кху чохь шен вайб хуьлу. Амали да Лорди шича ву бохург бакъ дуй те? Ларвала везий те цунах? Амали мила ву? Амали да Лорди шича. Амали мила ву ахь аьлча бохург ду-кх. Оцу Инстаграм чохь юкъа цхьа жима йоӀ нах хьовсуш. Амали бохуш. Так, суна хӀинца а дагам ца йогӀу. Со тӀенисвелла хир вац хьуна цунна. Салам алейкум, Тумсо, нохчийн маттахь газеташ я радио хилча дика хир дара аьлла хетий хьуна Европехь? Маршо радио не в счёт. Ва алейкум салам. Дера хир дара-кх дукха дика Европехь, миччанхьа уьш хилча. Дукха мел хуьлу новкъа хир яцара. Маршо радио не в счёт хӀунда ю? Маршо радио дукха чӀогӀа счёт ю. Ю оцу Нохчийчохь а ю цхьа Даймохк ю моьтту суна. Нохчийн маттахь болх беш цхьа издание. Амма кхин шорта хила мезара уьш телевидение. Дукхах ерг хӀинца-м гой шуна и радио, и телевидение, дукхах болу нах цаьрга а ма ца хьуьжу. Дукхах берш телеграм-каналаш, инста-аккаунташ оцу чохь бу. Цундела и нохчийн маттахь хӀокху агӀонаш тӀехь болх бар. Иза ду чӀогӀа ладаме. Оьшуш хӀума ду, хӀинца-м Делан къинхетамца кху чохь бу и белхаш беш. Дика говза беш берш бу, шайна ма хаъара ма балло, со саннарш бу, шайн ма бийцало и нохчийн мотт бийца гӀерташ. Амма дукха хилча, кхин а дукха хилча, дика хир ду-кх. Салам алейкум, дӀаяханчу эфирехь цхьамма нохчи ву бохучо хаттар дира хьоьга. За кого выдал бы дочь, за араба муслима или нохча кафира, аьлла, ахь жоп делча ца тоьуш, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, масале валавира цо, нормально хетий хьуна иштта хаттарш дара. Ва алейкум салам. Делахь цхьа Суна нормально хийти иза, нормально ца хийца, Ӏовдал хаттарш ду уьш там. Амма уьш делча, хӀун дийр ду цунна жоп лур ду-кх. Цхьа бери хеттарш санна, хеттарш ду-кх уьш. Он, наверное, имел в виду, Маршо Радио дийнна тӀе харцо юьйцу цара, одним словом, антитеррора, братва. Делахь, уьш, ас боху, уьш ладогӀаза дукха хан ю цаьрга. Уьш цхьа кхин дин доьдуш агӀо а яцара, хӀинцалц суна дага мел йогӀу. Цхьа керланаш дуьйцуш. Вайн юкъахь хуьлуш дерг дон цхьа цунна интервью яккхийдерг хьахош иштта. Радио яра иза. Нагахь санна уьш дин дийца буьйлабеллехь, иза цхьа керла вводныш йолчу нах дер ду. Амма вуьшта, дикачу агӀор беш берг, вочу агӀор беш берг, и шабал болу нохчийн маттахь бича, оцу нохчийн маттана пайда хир бу-кх цунах. И къовсам хӀума нохчийн маттахь хилча дуй. Алсам и нах мел бовла а диканаш, вонаш, уьш нохчийн маттахь къамел деш цара хилчахьана, нохчийн маттана пайда хир бу-кх цунах, Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум, брат Алиф ТВ-х лаьцна хӀун эр дара ахь? Вроде независимые они. Наггахь тӀе нисло со царна. Суна схьахета, независимый ала суна ца хаьа хьуна уьш, хьаьнца болх беш бу, дон церан редакторш берш, редактор верг кхин верг мила. Амма цхьаболу суна цхьаъ мел кӀезга царна юкъахь вевзаш верг. Ва иза туркой дон, государственный цхьа канал ю, ТРТ волуш. Цигахьа чинахьа болх беш вара иза цу хенахь. Цундела суна хьахетарехь, царна юкъахь цхьа зӀенча йолчу тера хета суна и Алиф ТВ, и церан проект хила мегаш ю иза. Амма кхин цхьа билгал даьлла хӀума дац суна цигахь болх беш. А вуьшта кхин цхьа цаьрга хьожуш, цара беш болу болх хӀара дика буй, дӀанийса дерг дуьйцу цара, я ца дуьйцу, валлахӀу аӀлам, со тӀехь хьожуш вац царна. Нах наггахь тӀе нисло со дон, газехь дерг, кхидерг цара дуьйцуш. Салам алейкум, Тумсо, марша вогӀийла. Ша хӀун аьлла хета хьуна, ала хьан йиш елахь. Падишах шайна цхьанна агӀор дарба ца хилча, цундела Бодрумехь Американ больници чу вижина йиш хила йолуш юй? Насколько правдоподобный хета хьуна иштта хӀума? Баракаллаху фикум. ХӀан-хӀа, суна и цхьа иштта хӀума хила йиш йолуш ду аьлла ца хета суна, и хӀунда аьлча чу вижа меттигаш-м Бодрумехь йоцург оццул и хӀума ца дича бохург ду сан каро йиш йолуш яра, тӀаккха лоьраш бала бан йиш яра. Оцу Туркойчохь цхьа хилла цигахь. Цхьа инцидент яьлла церан. Оцу отель чохь яьллехь я цхьана мичахь яьллехь. Цундела иштта цхьа мелла а СМИ чу дахана иза юкъа, даханчул тӀаьхьа цигара Ӏедало шайта болх бина. КхидӀа гӀур доцучу агӀор сацийначунах тера ду иза. Амма цхьаъ хилам хилла цигахь билггал. Тумсо, эцу «Популярная политика» канал тӀе хьо масийтта хенахь воьдур вац аьлла ахь, цул тӀаьхьа дукхаза хилла хьо. Я со цхьаннеца путать деш ву, я галваьлла со, жимма хьадаста иза хала дацахь. Так, собар де, эцу «Популярная политика» канал тӀе хьо масийтта хенахь воьдур вац аьлла ахь. Цу канал тӀе со гӀур вац аьлла, аларч вара хьо аса масийттаза. Ца аьлла хьуна аса, оцунна галваьлла хьуна. Ахьа телеканал Дождь царна хийцаелла хир ю хьан иза ойла. Телеканал Дождь тӀе хьо хӀунда ца воьду аьлла хаттар дича элира ас. Царах, ну, произраильский пропагандисташ хилла, цундела ца воьду со, ас цу цига гӀур вац аьлла. Со хьо хӀунда ца воьду цига, цундела ца воьду со, суна ца лаьа цига ваха аьлла ас. Амма гӀур вац ца боху ас. Кхана ваха там бу со цига, ну, масала, цхьа хӀума хийцадала йиш ма ю, я оцу Палестинах лаьцна къамел дан хьахайрачам со гӀур ма вуй цига, масала. Цундела со гӀур вац аьлла цига, со хӀунда ца воьду дийцина. «Популярная политика» со гӀур вац аса ца аьлла. мел вон дон со хазахийча воьдуш, и цхьа а вон бен церан йисна яц. Суьйра-Коьртахь хилла волу имам Халид дагавогӀий хьуна? ДагавогӀу. Гича вовза а там бара суна иза. ДагавогӀу. Сагатдеш вежаршкара мерза доккха салам-маршалла ду Халитов Хьасане. Делера салам-маршалла хуьлда Хьасанна. Хезаш хила мегаш а ду иза, хьалха оха чохь хила там ма буй, и ду. ТӀаккха Тумсо, вай гӀалара аэропортах хаб ялур яра аьлла, хетий хьуна маьрша мохк хилча? ТӀаккха Грозный, Тбилиси, Стамбул цӀерпоштан некъ рентабельный проект хир яра аьлла, хетий хьуна? Так, хаб ялур яра, дера ялур яра, маьрша ца хилча а ам ялур яра цаьрга, ша жимма а церан корта балхьара. Хаб бохург вай муха кхета, то есть дуккха цхьа массо а агӀор маршруташна вахана, ван нахана атта хир долуш кхечу юххера махкашкара, республикашкара хьаоьхуш вай долчера, масала, кхечу пачхьалкхашка боьлхуш, ну, иштта йолу меттиг боху ма ду вай хаб, иштта далур дара и, царна лиъча дера далур дара. Цхьа хала дан дезаш хӀума дацара иза. ТӀаккха цӀерпоштан некъ рентабельный проект ю дера, и йоцург а, Тбилиси, Стамбул, Грозный йоцург а мел дукха агӀонашка дӀасахьавалур волуш некъаш далур дара цигахь. Тахана долчарна тӀе. ХӀинца оцу Ингушети агӀор буьйцуш хила болу аьчка некъ. Иза дукха йоцуш дона, Иудовс, цигара Ингушетера, цунна коллегас дона, хьа баьхкина гӀуртта, и некъ хӀинца дӀаболор бу бохуш, къамелаш дира цара. ХӀинца болийна бу моьттуш вац со, хезам дац. Цу агӀо дона тӀаккха Гуьржийчу и боцург, аьчка некъ боцург, вуьшта хӀинцалц хила болу вай, вай маьрша долчу хенахь вай бина хила болу некъ. Иза дона юха табичхьана дона машенахь ваха некъ болуш хир бара дона, цунна юххе хьула аьчка некъ била мегар дара. ТӀаккха дона Азербайджан агӀо, цига хӀинцалц хила ма яри вай железнодорожное сообщение. Аьчка некъ бара-кх массо. Вай тӀом болабале дагадогӀу суна оцу. Вай Нохчийчуьра, вай гӀалара йолу вокзалера. Цигахь цӀерпошта тӀехевшина тхо Баку доьлхуш, юха Бакура иштта тхо хьадогӀуш дагадогӀу суна, масала. Иза хьабелла дона, иза проблема яцара. Цара болх бахьара, и лиъча дуй, царна лиъча оцу Кремлехь болчара цаьрга и дайтича, хала дан дезаш хӀума дацара иза. Я окхеран корта бац хьуна и дан, я окхарна ца лаьа хьуна и дан, я окхеран Кремлехь болу хӀокхеран хьаькамаш бу, я царна ца лаьа хьуна и дайта. И нохчий бу бохучара, и Карпенко санна, и хеттарш дара. Межнац, бракаш и так далее стен деш ду? Цхьа мнение ю хьан? ХӀун цель йолуш бу и нах, къам динах гена баха, я националист ярлык тӀекхолла, я изменить наш народ? Иза цунна кхетаме хьаьжжина деш хир ду-кх иза, дечо и хеттарш. Масала, Карпенко санна волчо вайга болу шен цабезамана цхьа оцу тӀехула ло вай, и вай цхьа националисташ ду ала, я, масала, я и санна болчара боху ду сайн, масала, лулахь-колахь цхьа вайца хьагӀ йолчара, иштта долу хеттаршца шайгахь доцу Ӏилманца, шайн доцу хьекъалца ахь нохчий нохчичуьнга бен яхийта ца лаьа шен чуьра, шен куьйга кӀелахь йолу зуда аьлча, зуда йоӀ. Иза национализм ю иза, асабия ю иза бохуш шайгахь доцу хьекъалца иштта тида-туьди, юха иза дӀа а хьойтина дуьйцу цара, масала, церан Ӏалашо и хир ю. ТӀаккха нохчи а волчу и хеттарш деш верг цунна, масала, оцу вай цхьа дин чуьра арабевлларш буй, хӀинца церан хӀун Ӏалашо хила мега. Цара хьоьга иштта хаттар дича, ахь пайхамаре йохуьйтур яра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я сахьабашах цхьаьнниг дона, Дела реза хила царна, я цаьрга йохуьйтур яра, я дона нохчичуьнга йохуьйтур яра. Ахь олу пайхамаре йохуьйтур яра дера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я сахьабаш ватар яра олу тӀаккха цара, церан кхетам царна чӀогӀа аргумент ю-кх шайн дагахь долу цара ма дуьхьал тухуш. Нохчашна ца йогӀуьйту, Ӏарбочуьнга йогӀуьйту олий хета. Вукхеран шайн Ӏалашо ю, оцеран шайн Ӏалашо ю. Амма вукхеран хӀуъа Ӏалашо хилча, оцу хьолехь хила безаш болу кхетам цхьа юкъера барам бац. Масала, вайн юкъахь и закъонаш дина долуш дан ма дуй. Лулар, кулар, цхьацца нахе, шайн йоӀ яхийтина нах бу вайн юкъахь. ТӀаккха иштта долчу меттехь цхьаьний бакъо яц цаьрга хӀума баха. ХӀунда аьлча цара и яхийта мегар ду аьлла сацам бина. И закъало тӀедеана болу и бусулба нах, уьш, и йоӀ йига хьакъ ду, цаьрга яла хьакъ ду, уьш тешаме бу, бусулба нах бу, ийманаца, исламаца аьлла шайн цхьа сацам бина оцу хӀуманна яхийтина цара. Дала шайна магийна доцург хӀума ца дина цара. Цаьрга цхьаъ хӀума баха гӀуллакх дац, и хилла даьлла закъало ду. Вуьшта вайна лаьий, нохчийн йоӀ кхечу къомах болчаьрга яхийта ца лаьа. ХӀуъа дина ницкъ кхочуш вайна юкъахь дӀахьовсу вай иштта долу закъало. Ца хьовсу вай кхидолу эмнаш вай лахара хеташ ца хьовсу. Амма иштта вайна юкъахь дина долу закъало, и чӀогӀа хуьлу дера, ну, дӀасакъастар, иштта метте дӀасакъастар кӀезиго хуьлу дера. ТӀаккха кхечу къоме яхана йолу йоӀ, ну, церан Ӏадаташ, церан, ну, оцу культура юкъе, ну, шена и тӀеэца дезаш йолу дера. Я цунна хала хуьлу дера. Цундела ца лаьа вайна иштта долу закъалонаш дан. Амма хилла даьллачу меттехь цхьа а хӀума баха оьшуш дац. Цхьа хӀума ду бакъдийча тӀаьхьарчу хенахь даьржина, цхьана дӀаяханарг. Цхьа ша дӀаяхарна цунах тоам ца беш, ну, ша дӀаяхана яьлла, шен доьзал дика нисбелла, алхьамдулиллахӀ аьлла ца Ӏаш, цхьа вайн и цхьа отта гӀерташ, ну, цхьа блогерш хуьлу, ну, и шен дахар хӀун динарг, шен марзхой, ша муха Ӏаш яй бохуш, цхьа дог эцеш, цхьа сакъам деш хӀуманаш леладо. ТӀаккха и цо и леладича юха цунна дӀабоьлхий, кӀелахь язъеш, ну, цунна сардамаш доьхуш, цхьа кхин нах цул кхин башха гена, хьекъалан гена бевлла боцуш болу. Ну, цара цунна хӀуманаш яздо, тӀаккха оцеран хайта тӀехь паразитировать деш, да, ну, питаться деш оцу хайта царна, оцо кхидӀа и шен контент йо. И цхьа тӀаьхьарчу хенахь юкъадаьлла цхьа тамашийна бидӀат ду иза, ну, валлахӀи, суна бакъдийча, цара я хӀокхара, я цара а ца леладахьара, я хӀокхара цига кӀела а оьхуш, ну, и хӀуманаш ца яздахьара. Вукхеран дог догӀур дацара, церан оцу контентаца хӀара вай хайтарш бен кхин бала бохуш стаг ма вац. Цхьа а тайпа хӀокху дуьнен чохь цхьа а къам, цхьа а нах бац, хӀара нохчий цхьана Ӏарбошка маре яхча, хӀара цигахь муха Ӏаш ю, цунна контентаца интерес хир йолуш, цуьнга хьожур волуш цхьа да а вац. И вай нохчий боцурш. ХӀара нохчий бу, ну, цунна дӀа а оьхуш, ну, и ла ца луш, цунна кӀел и хӀуманаш яздеш. ТӀаккха оцеран оцу хайта и бахьана долуш, цо шен контент йо. Цу наха цунна и ца лахьара, и бахьана цо и лелор дацара, гӀолехь дерг-м цо ша и нохчашна ца дезий а хууш, шен къоман, шен къомах болу, шен бусулба къомах болу вежаршна и ца дезий а хууш, ца леладахьара дара дика дан. Амма и Ӏаш яцахь, хӀокхеран жимма хьекъал далахьара дара-кх дика. Ассаламу алайкум, Тумсо. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. И маре яхнаш яц, я, юьйцу теманца. Цигахь шаьш нохчашна иштта, цхьа мел иштта дӀабаханаш цхьа ледар хийти хууш. ХӀан, иштта ледар яц ша, шул гӀолехь ю ша аьлла иштта цхьа. ХӀун олу цунах, цхьа, шаьшшинна цхьа доказывать деш, нахана доказывать деш леладойтий цара и хӀума. Цхьа утвердить ца дан гӀерташ. Цхьа комплекс йолуш дац? Делахь, иза цуьнан психологи чу ваьлча, иза хила мега цигахь бакъдерг дийцича. Амма цо билггал цунна и топливо яц цунна, порох гуш йолу эмоцеш ду, иза хейт ю. ХӀунда аьлча цо и реакция го цунна, нехан хуьлуш йолу. Ткъа оцу реакци тӀехула даржа ма даьржий вайн юкъахь. ТӀаккха оцо ши стимул лой цунна. ХӀара болх сацбан мегар дац, олий, дӀаюхалой цо. ХӀунда аьлча моя марнана, мой марда. Чу ечи контент. Да, цо и чу массо а оцу кӀелахь язош берш кхин чӀогӀа самс бохуш, цара и сардамаш лоьхуш, дӀабоьдуш тӀом хуьлу церан оцу кӀелахь. ХӀинца аса и дийцинера аьлла, и соцур болуш балахьара, дика дара, и соцур бан бац, кхидӀа шайн белхаш цара бийр бу. Ну, хӀун дийр ду? Делахь. Делахь, дац, иштта уьш кийча дальше пролистать боху ас уьш кхин. Кхин контент, просмотраш хӀума ца хилийта дац. Цхьа тергал ца беш, массара биччан боху интерес яйна Ӏадийр бара уьш. Шайн хайповать еш дац цу хӀуманна тӀехь, дальше яцара. Прикинь, если Путин сделает совсем неочевидный шаг и поставит Салаха Межиева. Дела. Хазам хир дара бо. Эцу нийсочохь Саьлан и Висмурадов, и важа, мила вара важа, лорд вуй, мила вуй, маршал вуй иза. Иза дӀахӀоттахь, боьхачу тухур ю бохуш, обсуждать дина хӀунда цара. Бакъволу летар бу те уьш? Хьан дира иза? Хьан дийцира? Нийсочохь дийцарх чӀогӀа вовшийн цабезам бу церан бохуш, иштта цхьа конфликт цхьа йолчух тера ду бохуш. И дуьйцуш дам ду и бакъдерг дийцича. Ас цхьана хӀуманна терго йина, оцу массаьрцах оцу хосуьртахошна юкъахь цхьа залонаш ду-кх цара дина. ДӀаяхийтина, хьаяхийтина, Кадырове, масийтта йоӀ дона, Алханове кӀантигахь, Патриоте кӀантигахь, кхин до цхьа Веданарчуьнгахь дона, иштта цхьа дина залонаш ду. Амма хӀокху Иудове яийтина цхьа а яц, я Иудове дӀайигна цхьа а яц. Делимхановерга яийтина ю, до важа муьлш бара уьш, церан юьртара. Геремеевара цаьргара хьаялийна ю, дӀаяхийтина ю, иштта чучча залонаш ду. А хӀокху Иудовера я яхийтина а яц, я кхергара хьаялийна а яц, иштта. Гергарло дац царна юкъахь. Валлаху аӀлам, цхьацца дуьйцуш хӀуманаш ду бакъдерг дийцича. Иудов юьртахь гелганахь мелла а дона чӀагӀлуш бу, гӀазкхаша эскар хӀума хьатоттуш ду цига бохуш, дона ца кечлуш бу бохуш дуьйцуш дара. Бакъ дац цхьа. И мила вара, цхьа дурдом чу дӀахьажийнарг мила вара, вицвелира суна, цхьа мясник вац, жижиг дохкуш хилла. Мича дӀахьажийна? И цхьа Ӏовдал ваьлла вацара Украинера цӀа вахана Кадыровна. И сел Джамбетов. А, Джамбетов. А, Джамбетов вац. Да, да, да. Им уже заранее чӀогӀа подготавливаться деш ву, Рамзанца кхин тергал ца вина. ХӀара лорд дӀахоьцча цхьа жима цу тергал вийр вацара теша аьлла. Селхана эфир чохь чӀогӀа болх беш вара хьуна. Рамзан хьаха а ца вира цо, цу лордан хьоьхуш. Иза билггал и ву вац, ца хаьа бакъдерг дийцича. Ник царна яздан йиш йолуш ю иза. Амма вуьшта вай хӀума цецдийр дац, это вполне ожидаемо от него. Цу санна долу хӀума ду. Цхьа къамел тарам хийтара суна цунах. Цхьа хӀума ву иза, цхьа на опережение гӀур волуш, цхьа жима. Ша хьекъале ву аьлла, Ӏовдал волуш. Машенан некъ Грозный, Тункали, Шатили гуьржишна ца лаьа бохуш ешна ас, цхьа тӀом хилахь цига чугӀортар кхуьйру уьш. Хила мегаш ду иза иштта, бакъдерг дийцича, шайн некъан цигахь болуш ма буй. Хьалха и хилла болу некъ буй, Шатили хьалабоьдуш болу, и шайн некъ болуш ма бу цигахь. Иза пограничная зона ю, Цундела цига машинаш ца лела, хьо цига воьдуш хила йиш ду хьайца. Цига ваха бакъо а яьккхина, пограничникашкара иштта тӀе ваха йиш яц. Со цӀахь волчу хенахь ТӀерлой мохк, тӀерлош цигахь цхьа бовий, цхьа хьалхалера маьждиг а шайн оцу махкахь меттахӀоттийна, тӀаккха цара бина барт бара, хьо ТӀерлой мохк воьдуш хилча, масала, цига вахана до, гӀалахь бакъо яккха а ца езаш, хьо оцу КПП тӀе а воьдий, ТӀерлой мохк воьдуш ву олахь, тӀаккха цара чекхволуьйтура, амма оцу ТӀерлой мохк дӀабоьрзуш болу некъал дехьавала йиш яцара хьан цига дехьаваьлча. Цхьана агӀор дон, хьовзам батам барх цара. Ас бохург ма, иштта паргӀат цига ваха йиш яцахь, амма ша некъ, шен грейдерный бохуш, хӀума вон некъ а бац иза. Шайн техника хӀума дӀасахьоькхуш цара цигахь, оцу церан эскархошна табеш лелош некъ бу цига. Цундела царна чугӀортарг дагӀахьара, чугӀорта некъ царна иштта болуш бу. Вуьшта гуьржишна ца лаа йиш ю дера, царна лууш хир дац цига, хӀунда аьлча кхин цхьа КПП йича, тхуна цунна контроль ян езаш хуьлу. Амма и дагадеъча, и чекхдаккха дуй, уьш заинтересовать бан, дийца а дийцина, и хӀума дан дон, хала хир дацара царна. И ца лаар ду-кх. Бакъдерг дийцича иза Кадыровн, цунна дон уровнехь хӀума дац иза. Цуьнга цо къаста дезаш, цо дон йиста дезаш, цо къамел дан дезаш, переговораш ян езаш, и цунна уровень яц иза. Иза межгосударственный дон уровень, иза гуьржийн Ӏедаллий, оьрсийчуьра Ӏедаллий цара къаста дезаш хӀума дуй. Цара недооценивать вой те Кадыров, тхуна со, и шен игрушечный танки тӀехь а веана, цо дӀасакхуссур-м дара хьуна и вопрос цигахь. Хьела веш хила мега бакъдерг дийцича. ТӀаьххьара хилла йолу видео тӀехь гуттар дика тренировка хӀума еш вара и бакъдерг дийцича. Ас энерги гӀора долчунах тера дара цунна дегӀахь. Имма кхечу къоме дӀа а яхана, царах дӀатаръяллагам кхана дуьйна вайх хьакхалуш яцара. Жена чеченца бохуш, цхьа хӀун ю ца хууш, хьаялийна, шайн зударшка блог лелоьцуш болу хӀокху вайчарах лаций. Цхьа ши дош ала. А церан хӀун ю иза, комментарийш кӀелахь хуьлий те иштта, сардамаш дуьйхуш? Церан зударий хир бу сардамаш дуьйхуш. Аьлли хуьлу зударий чуьра болу. Цига зударий хир бу. Царна дезар дац иза. Иза даима а вайна юкъахь иштта хилла ду иза, хӀунда аьлча вай дӀаяханарг иза лазам бу вай, кхечу къомера хьаялийнарг и лазам бац вай. ХӀунда аьлча хьаялийнарг иза нохчийн къомах, цунна ассимиляция хуьлий дона, дӀа тарлой, я и созарелла боху ду со, Ӏийрелла. Ӏийре а ца яьлча, дӀаяхачарна дӀадолу иза. ДӀаяханарг иза нохчийн къомера дӀайоьдуш ма ю, но цундела иза даима чӀогӀа кхеташ хилла и вай дагах. И ревность хӀума дона чӀогӀа хуьлу цигахь. Цундела цхьа мелла а жимма для сравнения ца догӀуш хӀуманаш ду уьш. Согласен с тобой. Но как бы я хотел, что эти нарративы исходили, как ты сказал, от людей, которые вышли из ислама и хотят нас упрекнуть. Суна гинарг 99% левый понятиш йолуш нах хуьлу уьш, обычно это с фул пакетом, хотя не исключаю, что ахь бохуш берш хуьлу аьлла. Желание иметь чеченское государство приравнивается к асабии. Хьуна обязательно кхечу къаьмнашца Кавказехь государство еза еш ю, и выбирают много больных тем, что касается наших эмоций. Ишнаш а бу, уьш а доцу мультикультуризм, сторонники общекавказского, ну, хуьлу ишнаш бу вайн юкъахь. Суна цхьа йоккха проблема ца хета суна, хӀинца иштта кхетам болуш нах вайн юкъахь хилар. Массо а хетамаш даима уьш вайн юкъахь хилла бу, амма дукхах йолу вай къоман тӀом юй, иза вай нохчийн къоман пачхьалкх еза а езаш дона иза, хьакхо лууш дона иза ма юй вай йолу и тӀом. А вуьшта и кхетамаш дона, там, кхин йолу Кавказ, массо а Кавказ вовшийн, ну, Кавказера кхидолу къаьмнашна вай царний цхьа пачхьалкх хилла ваххалуш, царна дагадагӀахь, вай Дала мукъалахь, иза хьовсур ду-кх вай, дона, вай цунах, хӀун дала. И боксерш ю бохуш лелаш йолу, и боксерш ю бохуш йолу, боксер ю бохуш лелаш йолу йоӀ сацо цхьа вац теша, пхи нохчийн кӀантана йиттина боху. Амма оцу соревнованешка зудаберигара толам баххуш. Валла, иза тергал ца еш, Ӏадитча дуй, цо йогӀур яц хӀокху и контент. ХӀинца иза, цигахь иза хьал ду шуна. И дукхах йолу и реакци топливо для контента, иза и хайт ю, цунна луш йолу хайт ю. Оцу кӀелла белгӀий, о, и сардамаш, хьайола, дӀайола. Царах-м со гуттар а чӀогӀа цецволу боху, дийш, цуьнан цхьа стрелкаш етташ, ну, цхьа вовшах кхетий, до цхьа боьрша стаг царний къамел дан, вахуш болу нах бац, ну, валла, царах цецволу. Оццул и гена даьлча хотя бы, ну, мегар ду, со кхеравелла хьуна, со йогӀувелла хьуна аьлла. Хьадун ца хьадун, цуьнца хӀун дийца валла хьо дон, хьо цунна хӀун билгал. Цхьа а вуй те цунца разборка еш, цо цхьа чӀогӀа цхьа эпаш буьйцуш санна хийца суна. Цхьа ши видео гина суна, шен вошана йиттина, цхьа 16 кӀантана йиттина ша бохуш яра те. ТӀаккха уже явно цхьа къиза Джамбетов аьлла чӀогӀа эпаш буьйцуш. Цо-м биттах буьйцуш а хила мега и, амма цунна комментарийш кӀелахь язъеш бан ма буй. Бан бу, бакъдерг аьлча, вай нохчийн феминисташ ши вуьш ши буьйр хуьлу цунна комменташ боху. Уьш шун бу-кх дон чӀогӀа цхьа ша тайпана нах дац. Цуьнца боьрша стаг царний санна дон цхьа къамел деш берш бац. Ша йолчу Ӏадитчхьана, тергал ца йичхьана, цхьа ша дӀаер йолуш истори ю-кх. Нана иза бу-кх хьаялийнарг лазам, шу боьршанех ца лецчхьана цхьанний ца луш ду иза. Делаш, шун хӀун лазам хуьлу теша? Конкуренци хуьлу аьлла. Лазам балахь. Кхин баш йоккха конкуренци яц иза, дукха ма бац уьш хьабалош берш. Амма вуьшта ас боху, ма хьабалбе боху дац сан. Шен къомах я гелар гӀолехь ду. Амма хьаялина, и хьаялича хӀинца и дуьстича дуй, дӀаяханарг, и хьаялинарг и хьаьжча, и дӀаяханарг иза чӀогӀа реакци ю цигахь. Иза чӀогӀа лазам бу и хьаялинчул а. Дела, иза дӀаяхча, цхьанне вайша иштта хазам ца хийта суна а тӀехь, амма цхьа чӀогӀа цхьа ийман долуш, тӀаккха хӀара ша йоӀа ийман долуш, иштта наха еха а еха, дӀаяха, и нохчий уьш реза а хилла цара дӀа а яхийтинехь, цигахь-м ала хӀума а ца дуьсу цхьа, хӀума а хийта а хӀума а ца дуьсу. Ну, суна схьахетарехь, са дукхах болу вайнехан, боьршанехан уггар цхьа цу юкъахь хаза ца хеташ момент хӀун юй, дӀаяханехь тӀаккха цхьана агӀор довза ма девзиний и ши вовшийн. Именно и момент яц, хӀинца нохчий а воцуш, и йоӀ цуьнга йистхилар. ТӀаккха цара хӀун дийцина ца хаьа, тӀаккха вукху нохчи воцучо иштта, нохчи йоӀиг ларам бийр бу аьлла а ца хийта, нохчи кӀанто санна. Иштта цхьа и моменташ ю-кх неприятно. Да, ду, долуш ду и хӀума. Долуш ду, амма иза аренца Ӏаш болу вай, аренца Ӏаш долу вай къоман юкъахь ца хила йиш йолуш хӀумаш дац уьш. ХӀунда аьлча цхьанхьа доьшуш хуьлу, йоӀ цхьанхьа болх беш хуьлу иза дон, цигахь Цунна гонахьа нах хуьлу, бовзар нисло. Цундела иза ца нислуш хир дац иза. Нагахь санна иштта хӀума хила даьллехьа, иза дӀаяхар нисделлехьа, иза хила ма-деззара, бусалба динехь, вай къоман Ӏадатехь и нисделли нагахь санна, иза кхин хье ца деш цу нахе, цхьа къамелаш ца деш, Ӏаддитта дезаш ду иза. Им кхузахь доцург ас бакъдийча масал далдечу хенахь, аса аренца дерг ма дацара и дуьйцуш. Вай цӀахь ма нислой иштта хӀума, къаьстина дозанца Ӏаш болчу нехан гуттар хуьлуш хӀума ду и. А кху аренца-м хӀета а хир ма дуй иза. Хала дерг хӀун ду, халахетарг, ну, кхуза цхьайолу меттигаш ю, дӀасахь а къаьсти. Цхьаьна хьабаьхкина болу я кхузахь вовшахкхетта болу доьзал, масала, нохчий. ДӀаса къаьстинчул тӀаьхьа юкъахь доьзал болу шен бераш царний иза яхана цхьана кхечу къомах волчуьнга иза яхар дуй. ТӀе и хӀума ду халахеташ дерг. И санна долу хӀуманаш нисло кхузахь. Эхь ма дац, эцу гӀаьскхишан шайн Украинехь гӀуллакх ца хилча, уьш шина тобане бекъа, мекъа, цхьана агӀор кадыровцаш, вукху агӀор лординаш, и кхоалгӀа тоба цӀенна маршо езаш беш юха конституционный порядок йо шаьш аьлла, и шайн йолу гнев вайна тӀеяхийта, вай халкъ дан план хилла таро церан. Дера, иза хир дац аьлла ма дац хьуна. Тумсо, вай баркалла хилла-м дац, я дика хӀума хилла-м дац цкъа а от этих кавказских государств. Мне лично от одной мысли, что я буду разделять один флаг и паспорт с другими народами, становится плохо. Это не намного лучше, чем быть под русскими. Барт хӀума безаш балахь, НАТО сан союз хилчарна тоьаш ду иза, кхин хӀун оьшу? Делахь, иза иштта цхьанна дегӀан тӀе хӀоттар нийса дац, бакъдийча гӀаьскхашна кӀелахь хиларе, ну, хаза бусулба вежаршца бусулба пачхьалкх хилар ду, иза цхьа хӀума дац. Амма вуьшта хьуна ца лаар иза, суна цхьа проблема ца хета иза, со ву, масала, оцу ойлан тӀехь. Кавказера къаьмнаша хӀоранна шен-шен пачхьалкх йолуш, маьрша пачхьалкх а йолуш, цхьана барт тӀехь, Европейский Союз ма ю, иштта хьуна цхьа Кавказский Союз йина, ну, цхьа, масала, цхьа таможня кхузахь санна, цхьа дон пограничный зона Шенген ма ю, иштта цхьа таможня муьлхха пачхьалкхера, цхьана Кавказский пачхьалкхера, кхечу пачхьалкхе паргӀат болх бан ван йиш йолуш, ну, налоговый, ну, цхьа резидент хьайн кхечарна, масала, иштта атта ду кхузахь, цхьана пачхьалкхе гражданин, ну, кхечу пачхьалкхе дӀа а вахана, шен паргӀат налоговый резидентство хийца а хийцина, шен болх бало-кх цуьнга. То есть иштта долу хӀуманна, со ву оцу хӀуманна сторонник. Амма цхьа гуттар а чӀогӀа хӀинца оцарах проблема ца оьшу бохург ду сан, иштта кхетам болу нах бу, уьш бац вай мостагӀий, оцунах кхета деза вай. Иштта кхетам болу нах, уьш вай мостагӀий бац. Ца, уьш гӀаьскхи кӀелахь хиларе, изий бохуш, и цхьана тӀегӀан тӀе хӀитта ца оьшу иза. Хир дац и цхьана агӀор хила йиш йолуш дац аьлла, хьалкхиъдичхьана бераш хир дац, чем больше послаблений и допущений, тем больше этого будет. Цига Европе бац-кх хӀума кӀезиг нохчий. Имам мел чӀогӀа дон, иштта кхиабеш бан ма буй уьш массара, амма и ца нислуш хир дац иза дон. Аренца болу нохчашка хӀун дуьйцу вай, дон, цӀахь болчеран и нислуш хилча. Уггар чӀогӀа оцу хӀуманна дуьхьал болу доьзал юкъахь и санна долу хӀума нислуш хилча. Нислур ду дера иза Европехь хӀета. Наоборот, цхьа жиммал иштта долу хӀуманна царна йолу хьагӀ яц, иза дӀа а яьккхина нагахь санна нисделла даьллий, и нагахь санна бусалба динехь хила ма-дезара иза нисделлехь, иза Ӏадитта деза, нах кегий а ца беш. Хала дерг а, и нисдала ма-деззара ца нисделларг, и ду хала, иштта меттигаш я ма юй вай кхузахь. Тумсо, чайнца мерза хӀума кхоллий, дера кхоллу-кх хӀара, хала дера балера, варенье банка хьаяьстина. И хьа ца ясталуш, чай шел делла. Сиха дӀа ма лар нисделла кхин цхьаъ, цундела кхехка а дина, мала гӀерташ ву со. ЦӀазам варенье ю-кх вайгахь. ЧӀогӀа мерза. Вы говорите о Даудове как о преемнике, но мне почему-то кажется, что поставят временно кого-то, пока дырявый пончик не подрастёт, как Рамзик в своё время. Слишком много на семью Кадыровых поставлено, как думаешь? Не исключено. Не исключено. И Иудов иза цхьа самый очевидный из вариантов ю иза. Амма ахь бохург, и вукху цхьа хьалхало накъосто аьлларг, вай ша мел верг, цецваьккхина Салам Межиев гӀотта там бара цо аьлла. ХӀун хила йиш йолуш ду цигахь? Просто Пончикега собар дан дукха Ӏан везар ву цига дӀахӀоттийна. Везар ву, я низам хийца дезар ду. Хотя, валлахӀи, со цецмер вац цара, хӀун а дийшан. Да, интересное объединение никто не отменял. Если Кавказ хочет быть единым, типа Евросоюза, например, Кавказский союз, Южный и Северный Кавказ плюс Турция. Так, окей. ХӀара хӀун ду, Аймани Кадырова награждена орденом «За заслуги перед Херсонской областью». Дика ду. ЦӀахь дӀайоьдуш строительный бум ю вайна. ГӀала хазлуш, шорта гӀишлонаш хьалъеш. Собар делаш, чуьйчу дӀатетталуш стаг. ДӀайоьдуш суна сиццехь. ХӀун чай молла дийцан, Тумсо, дучча? Так, чай, ас хӀинца эрам ду шуьга. Пакетикаш чуьра муьйлуш хир ма дац? Да, валлахӀи, хӀу и пакетик молуш верг ас депортировать веш ма ву иза, но тхан чуьра. Единственное, тхан нана ю бодиш къар ца луш, цо молу иза пакетикаш. Иза депортировать. Я полномочиш яц вайгахь. А вуьшта кхидӀа вегаш, ша верг депортировать вийр волуш. Короче, ас хӀу чай молу хӀара цхьа. Ас ши чай вовшах а туху, ийдо ас. ХӀара цхьаъ, хӀара тӀаьхьарчу хенахь, хӀара марзделла суна, кхул хьалха Махьмуд олуш долу чай молуш дара ас Ӏаьржинарг, вукхунца ийдеш. ХӀинца оцу Махьмудди меттан Мидият олуш цхьа чай ду оцу цхьана Ӏаьрбойн туькан чохь. Хуьлу хӀара сорт чая супер пикоя. Это просто чёрный чай, гранулированный. А цу тӀе тухуша, хӀокху Швецехь ду иза, шведский цхьа маситтон чай ийдина цхьа, хӀу ю иза? Субханалла, ийцарих суна. Короче, цхьа хуьлу дон персиковый, цхьа иштта, шай олуш, цхьа чайнаш, иштта цхьа пакетик чохь, чай пакетик чохь боху ду, киги, рассыпной 500, нет, хӀара 400 грамм ю, важа где-то 200 яла грамм, иштта пакет чохь чай хуьлу. ХӀинца оцунна хӀу чам бу даг ца догӀу суна, и маситта цхьа мерза чам болуша, и чай ду ас, и ши вовшах а тухий. И Ӏаьржинарг, и ас аьлла долу Медиат, и важа, и шведский долу чай, и ши вовшах а тухий, и микс йо ас цунах, и до того чӀогӀа сан мерза чам болуш чай нисло цунах. Так, дӀайийша ас тахана. ЦӀахь дӀайуьйсу строительный бум ю вайн. ГӀала хазлуш, шорта гӀишлонаш хьалъеш. Амма тидам бина аша цхьана хӀуманна. Цхьа лакхара дешар хьоьхур долуш ишкол, информатика агӀон ишколаш я цхьа пайда хир болу цхьа хӀума яц-кх цара еш. ТӀаккха моккъал хуьттаренна и ца лелийча, шен цхьа Ӏалашо йолуш лелош болх бу иза оьрсаша. Тумсо, ахь иштта тема меттах яьккхича, жима меттах бовлар уьш, и тема хьахийхьа жимма хьоьца. Яхьъя бойла йийр яцара теша? Делахь дика-м хир дара цара соьца яхьъя бойла. Йина а муха а йина а цара йинехьара. Иза бакъ ду, цхьа дика долу дешар хьоьхуш йолу меттиг, ишкол я институт, университет, иза оьшуш хьал ду вай. ЦӀахь иза чӀогӀа пайдехь хир дара вайна. Амма и гӀишлонаш яр гой шуна, иза бизнес ма ю иза. иза хӀинца йо ахь юхана хьуна, сиха ахча юха а доьцу хьуна цигара. А оцу ишколаца долу хӀума иза бизнес а ю иза хьан агӀор. Амма иштта дукха ахча лур долуш бизнес яц иза хьуна в кратковременной перспективе. ТӀаккха шолгӀа делахь, цига оьшург хӀокху дуьнен чохь ю аьлла пачхьалкхашкахь хьуна иза цхьа Ӏедало, пачхьалкхо, шайгара субсидеш хӀума луш, иштта цхьа шайгара, цаьргара ахчанца хӀуманца цхьа уьш галбевлча, юха царна гӀо а деш, иштта латтош ма ю и институташ, университеташ. Иштта оцу пачхьалкхе цхьа гӀо ца хилча, нахе шайга атта дӀадалуш хӀума дац иза. Амма боху цара, бакъволу церан адамах, вай къомах дог лозуш хилча ма цара йоьллур яра, шуна гой шуна, школа хафизов ма йоьлли цара. Школа хафизов ма еллара, иштта кхидолу Ӏилма Ӏамош, и школаш, институташ, университеташ цара йоьллуш хилча царах пайда хир бара. Скинь, пожалуйста, фото чая, что ты смешиваешь LGBT чай. Скинуть аса мо йо иза, дӀайиша, я ма яц иза. Вот чуть хӀу иза. Цхьа банки чу дон, чу доьттана ваша дӀакхоьссина, цунна тӀехула долу кехат. Цундела иза го, амма хьо Швецехь вехаш вацахь, хьуна и чай хир дац, Швецехь бен. Хуьлуш дац иза, шведский цхьа чай дуй. Важа и медиат волуш дерг иза, Ӏарбой туьканаш чохь карор ду. Европера массо махкашкахь карадан там бу, амма и шведскийнаг карор дац кхузахь бен. Тумсо Даудов, хьоьца уггар хьалха зӀене валар муха нисделлера? Тилпо туьйхира цо я язйира цо? Цо хьатуьйхира, моьтту суна, цо хьатуьйхира. 2018-гӀа шо дара иза. Юсуф-Хьаьжа дӀакхелхинчул тӀаьхьа иза Юсуф-Хьаьжин тезетахь иза вистхилира. Цхьа къамел доккху цо цигахь, хӀунда аьлча динарг, со сайн кӀант Кембридже а вахийтина, хӀунда аьлча со лелар вацара боху, лела тахана ма чӀогӀа дуьхьал даьлла цунна и къамел шена. Цо хӀинца ца хаьара царна Украинехь тӀом бер буй кестта. Юха шайн бераш цига ца хьовсош кхара ду. Дубай, цхьа Ӏедал белшкаш ваха ховшош, къинаш цо дӀахьийшор буй дон бал. Достийча цо и къамел динчул тӀаьхьа ас цхьа видео яьккхира. Цу чохь и цуьнан къамел дуьйцуш, цунна дуьхьал жоп луш. Цу тӀехула цхьа и оттаделла. Хьатуьйхира цо соьга цхьана буьйсанна. Уьш хьаьжцӀахь цӀахь бара, Кадыровий, Иудовий цхьаьна хьаьжцӀа бахана, Ӏумрат деш бара моьтту суна. Цу Ӏумратера хьабохуш. Ша хӀунда аьлча паччахьигара пурба даьккхина, иштта вистхила мегар дарий ша аьлла, иштта хьатуьйхина ю хьоьга бохуш. Къамел доккху цо соьга. И пауза йолчу чай хоьттуш вара кху схьа, шайна тӀекхочу елахь Германи, эггара дика вахча, цига ду шуна Месмер олуш. Мес, старонемецкий, тӀаккха доккха ца ду аса. Ӏаьржа чай, Месмер ду шуна, юха цунах туха марокканский ментоловый чай туха мега ду цунах. Или оцу Германи тоже зверобой чай ду, цунна цӀе Йоханнискраут ду цунна. Иногда Йоханнискраут а ца язъеш, Беруигенг язйо цара. Но ас бакъдерг дийцича, пакетиках мем дац. А вуьш рассыпной ду марокканский ментоловый, и вуьш Месмер чёрный чай. Соьга йизагаш ца делийта боьрша вуй хьо бахарий цо? Бахара. Иза бакъдерг дийцича, дуккха цул тӀаьхьа элира цо. И цо иза суна чӀир кхайкхинчул тӀаьхьа дина къамел дара цо иза. Бакъдерг дийцича, цуьнга иза йизагаш ца делийта боьрша цхьа а ван ма. Ма моттарш лелийра цо хьоьца эфирехь. Ахь бекъ ца билахь, хи мара дара ша бохуш. Амма дукха хан яьлли, хьан телеграм эфир чохь ма вара. О, Ӏеттира иза. Ӏеттира. Эццахь чӀогӀа, чӀогӀа Ӏоттаелира царна аса аьлларг дон. Шайн зударшна дай бац уьш, аса алар дац, цунна чӀогӀа, чӀогӀа меттахваьккхинера иза. Хи мара дара аса, ахь бекъ ца билахь, ца бехара цо иза. И гӀиллакхаш дӀаделира. Гринфилд молуш Ӏад Ӏайша, и цхьа тамашийна хӀумаш намешивать ца деш, чай бах, берш чёрный чай пейте. Мегар ду тӀаккха. Молчу Гринфилд мала ду. Амма йиш йолчу дикка хаза ду чай мала. Эдеш. Жёстко чат чу иккхина, ма чӀогӀа элира цо и, боьрш вуй хьо, ца далийта. ХӀу Гринфилд бах, принцесса Нури молуш Ӏе бах чича. Иштта на крайняк МК мала мегар ду. Бешенцаш долуш ду. Иза Ингушетия. ДагадогӀу суна МК. Делахь дара чӀогӀа мерза чай. И цхьа эшар ю-кх, Дустум 013 хьо бохуш. И эшар хезча, цуьнах цхьа кӀалт кхоллуш хета суна и локхуш верг в душе. Делахь, иза хила ма мега. Не исключено. И пауза затянуть ца динчера, масала, хьаоьхуш болу беженцаш буй тахана Швейцари или Англи воьдучунна хьехар де ас. Именно аша пачхьалкх за основу эцна, цу шинна юкъе йолу цхьа кардинальная разница ала воллу со, хӀунда масала Швейцари чу воьдучунна, оцу дозан улле, именно доза ларош баш буй, царна кара ваха йиш яц цхьана агӀор хӀу дина чекхвала веза. Ну, азам плюс-минус дукха хьал пачхьалкхашка дукха, но Швейцари къаьстина чӀогӀа ду ас. Царна не только кара ваха йиш яц, царна чу яхьа а ваьлла. Юха масала, ши куьг шайдинчул тӀаьхьа ша муьлхха пачхьалкхо чекхвелар последний, цу доза уллера йолу пачхьалкх йиш юй. Уьш йовзийта йиш яц. Итали, Германи, Франци. Царах мичахь волу чекхвелар хаийта йиш яц, цара дукха сиха дӀаластугу оцу батте. А масала противоположность ю Англи. Англи чу ваьлла волу сага, доза ларошчаьрга цо куьйгашниг санна ца айдой, цул тӀаьхьа чу ваьллачул тӀаьхьа наоборот хало хир ду цунна. Цуьнгара азул дӀа ца йолалуш, во-первых, проблема хир ю цунна, адвокат, кхин важий бу, бала хир бу. Юха дӀайолалахь, ахча ца луш проблема а хир ю. На обеспечение тӀе ца оьцуш. Церан закон муха ду кхечу Европе пачхьалкхашна тера дац, церан ас именно доза хадоччехь куьйгаш ца айдой. Всё, дальше, значит, хьо цхьана хенахь кхуьссучу а вена, хьайн нелегалам лела а лелла, хьайн Ӏаьржа болх беш а лелла. Цул тӀаьхьа хӀунца хьайн азул еха вена, хьо хӀан-хӀа, эгӀайта кхузара олий, аравоккху цара. Для того, чтобы хьуна обеспечение, хьуна материальное обеспечение кхин уже азул гладко дӀайгӀайта. Хьо или дозан тӀе куьйгаш айдан дезаш ву, или чу ваьллачул тӀаьхьа не позднее, чем 24 часа. Царна тӀе Асланбек, иштта цхьа куьйгаш айдан дезаш ву аьлла, жестоко ма ала иза, брат. Убежище запросить ца яа аьлла, цхьа жима цхьа помягче. Ну, иштта вайна юкъе дӀадахана ду-кх ас, тӀаккха сдаться олуш чаще всего олу, тӀаккха юха ас как бы нохчийн маттахь дерзош вара со сайн дагахь. Юха дерригаш, хӀаъ. ТӀаккха муха аьлча бакъду, тхов бехча. Тхов бехча нийса ду. Тхов кӀело ехар. Тхов кӀело ехар. Масала, тхов кӀело хьо чу ваьлла, 24 сахьт дӀадала деха дезаш ву хьо. А юха ХӀунца чу а ваьлла аьлла, юха царна хьан доказательствониг санна ца хуьлий? ТӀаккха юха хьох тешаг бац уьш. Хьо, значит, цхьана хенахь чу вена. Цара хьан тхов кӀело луг ю яц аьлла, даже процедура йоле ца еш дуьхьал бовлуш, но азам более-менее йоле мега цара, но цхьа адвокат кхиош, но хьуна обеспечение ца луш дуьхьал бовлах уьш, материальное обеспечение ца луш. Хьо именно дозан тӀехь куьйгаш ца айто. Ас ду, масала, Англи кхоччун важно. Суна хӀунда сан керла хӀума дац, ас суна просто хийцаделла хир ду аьлла ца хета суна, цхьа 20 шо хьалха цига иштта чу вена саг. Азам практически цара ма бохура, 24 сахьт дӀа а далла, чу ма вене, сразу же ма айдиний, цунна уьш суна ца тийшира. ХӀунда аьлча пограничникаш ца тийшира суна, хьо кхуза нелегалом лела а лела хьан вена бохуш. Мацал валла шина-кхунна дийна кисана копейка хӀума а доцуш, практически полуобморочном состоянии цхьаьна, иштта каггина лаца а лаьцна, иштта цхьа къинхетам бина. ТӀеийцира-кх цара аса в итоге, аса хӀорда кема царна Норвегера тхан яхьаваьллера аса. ТӀаккха дукхал ша хьегна бала цо буьйцуш дерг доху суна цхьа гӀалгӀа, цхьа накъост. Цунна цига дехьа волуш чӀогӀа мел долу хӀума дан милчайшах рассчитать дина дӀаваханера аса, но закон цунна ца довзар бахьана долуш, аса цара тӀе ца оьцуш, практически уже мацал лаче дӀа кӀелхьара веккхина юха дӀа теша а тешна. Хала отта. Процедура дӀа мегӀар цунна. Иштта закон ду аьлла боху аса Англи кхоччун масала дӀахайта. Ва иза-м цхьа нюансаш хӀинца хӀора пачхьалкхехь йиш нюансаш хуьлу. И цхьа миф ма ю, мел дукха иза дийцарх, и опровергать ярх, тӀаккха дӀа ца йолуш, и чоьхьа ваьлла волчу хенахь, кехаташ этӀа деза бохуш долу хӀума дуй? Тахана а ду-кх и вайн нахана юкъахь, тахана а хьаоьхуш нах бу-кх и кехаташ этӀеш, юха цунна уьш бале а довлий, этӀина долу и кехаташ. Англехь-м къаьстина бале ма долий, и кехаташ этӀина чу вахча, цара чу улле юха, идентификация личности, хьо мила ву, хӀун ду хаале, чу хьалатто цара. ХӀай нах, и кехаташ этӀа дезаш дац шуна. Цхьанна хӀокху Европера пачхьалкхехь хьо тховкӀело йоьхуш хьо валахьа, хьоьгахь кехаташ хилар хьан ца хаьа суна, цхьа кхин бахьанаш хьан дацахь. Хьо тховкӀело еха гӀерташ хьо валахьа, ахь кехаташ этӀа ца деза хьуна. Дукхачарна бале даьлла аса эттар бахьана долуш. ТӀаккха соьга аса этте бохуш, мел чӀогӀа хьехар дира. Ас бакъдерг дийцича, царех ца тийшира, ас этта ца дира, дӀалачкъера ас. Юха цара аса, айса дӀалачкъийна меттиг мичахь ю дӀа а ийцина, айса юха дӀагуча а дехира, этӀо ца дезаре хайначул тӀаьхьа, то есть къайлакхехьа ца оьшуре хайначул тӀаьхьа дӀагуча а дехира. Но этӀа дӀакхийса бохуш, хьалха хьабаьхкинчара олура, цара иза мичара олура, вукху, иштта передаваться деш, по цепочке хьайохуш ю-кх информация, якобы хьан кехат хуьлехь, хьо сразу же дӀахьажо ву, хьан кехат ца хуьлехь, хьажо меттиг хирг бац бохуш. Бале чӀогӀа долу кехат доцучул саг. Хотя, хӀунда цхьаволу саг вуй, масала, суна цхьа накъост вайна, цхьа гӀазкхи. Цо, ну, хьалха это работало, наверное. Шен цхьа а не только кехат дац шен, а ша мича къомах ву ца хаьа шена аьлла, отказе ваханера иза. Ша гӀазкхи волий хаьа шена вроде бы, но ша вот память отшибла. Может, Белоруссера ву ша, может, Украинера ву, хьанна хаьа. А иштта окху Европе дуккха нах чекх а ваьлла, масала, Норвеги кхаьчна ас, Норвегера юха Англи кхаьчна, англичанаш юха Норвеги депорт а йина цунна. ТӀаккха юха норвежцаш уже на Россию цунна депорт йича, Москвара юха хьажийнера-кх ас Норвеги. Аха, мила ву ца хаьа. Россия цхьанна метте ас хиллехь а Россияра, цхьанна пӀелгаш ца хилчух тера дара цунна. Вукхо отказаться динера, ша вообще память дӀаяьлла ша. В итоге тӀаьхьа цунна хӀун хилла ца хаьа, суна Норвеги хьан юха-м хьажийра ас, цунна кехат ца хилар бахьана долуш Москвара. Ша, то есть кехат ца хилла ца Ӏаш, ша милах пачхьалкхера ша ву ца хаьара аьлла, дуьхьал ваьллера-кх ас. Дуккха ю хӀума хилла, хӀунца воккхуш волу саг чекхдер ду аьлла. Шанс яц, то есть по-другому цунна кехат дӀаделлехь шен шанс йоцу дела. Иштта юьтуш туьлка хир герах цо ас. Масала, шен кехат дӀаделлехьа, цара иза ша волчу, хӀунда аьлча цхьа а проблема а йоцуш, цхьа а хила тӀом боцуш, цхьа а хӀума доцуш. Я Белоруссера, я Украинера массанхьара хьавена волу саг вуй, цунна как единственный шанс хулах цунна кехат дац аьлла. И вот цаьргара хьаоьций юха вайнах применять до аса, вайнахана наоборот, ни в коем случае вайн на пользу ца доьду аса, вайн во вред доьду аса, хьо мила ву ца хаийтича. Хьо, значит, совсем цхьа, я террорист ву хьо, я розыске ву хьо, я кхин ву хьо. Вон мел дерг подозревать до цара вайнахана кехат ца хилча. Вайн хӀораммо шена хотя бы цунах больше вреда или пользы взвесить дан ма деза, вайна къаьсттина дукхох зе ду цунах. И Голландехь Ӏаьржачара лелош хилла и хӀума, ша мича къоман ву, мила ву дӀа ца олуш, дац ца дой, депорт мича еза ца хаийта вукху ханна, мичахь хьажо веза ца хууш, тӀаккха депорт йийр яц шайна олий. Юха цхьа молодёжный цхьа канал, цхьа журналист расследование йинера. По этой теме волу и министр вац, цо ву дина хиллера. Иза-м уже вацара цигахь балхахь. И дӀаваьллачул тӀаьхьа расследование йинера цара. Цо Бельгехь цхьа африканский, цхьа самый декъаза посольство а карийна. Любой ша цхьа кехат ца гойтуш, ша мила къоман ву хьан ца олуш волу африканец вац. Депортацин чу а кхуссий, вукху ханна 13 эзар луш, вукхара кехат деш, ша волу африканец цу цхьа страна дӀахьежош хиларх цара депорташ еш. Иза интересный случай ю. Но кхуза действительно хӀума дуй, масала, и африканцаш, я цхьа цхьаболу къомах нах лелар хӀума хиллачух тера ду иза, вай с потолка хьаэцна ма дац, я слух ю, я миф, что кехаташ дохор дикох ду аьлла. Может, цхьаболчу нахана, цхьадолу къомах нахана цунах пайда баьлла хир бу. Или цхьа а проблема йоцуш пачхьалкхера хьавогӀу, масала, саг там Болгарера, Румынера, цхьа цигахь хьавогӀу. Цунна хотя бы цхьа какое-то время Ӏер вахар цхьа шанс луш хир ю оцу хӀумано, совсем кехат дац аьлча. ТӀаккха, но вайн къамел доцуш, кехат дац алар на пользу дац вай гӀуллакхана. Запах свежескошенной травы, запах бензина или краски? Запах бензина. Чистого только бензина. Из моего детства. Из твоего детства это когда? Сколько лет до нашей эры? Ну, начало 90-х где-то ещё. 90-й, 91-й. Ша цу хенахь дагайогӀу суна. Мотоцикл Иж. Иж. Планета 5. Сан мотоцикл яра. Ткъа кертахь. Цунна бак хьаяьстича, цу чуьра юкъара цхьа хаза бензин хьош. Запах после дождя. Ну, это смотря где, наверное. ДогӀа мичахь дийна хьажал. Хир ю-кх и хьожа. ХӀа, Тумсо, цхьа хӀума элира-кх ахь, пропустить йира ас, хьо кехат доцуш вахча, оцу англицара, масала, чу вола аьлла. А цара кехат ца хилча, обязательно чу ца вола тоже. Цара хьо мила ву определить шайга ца вовелча, вола там бу цара. Масала, хӀинца Европера хьавеана саг ву, цунна цхьанхьа Европе уже пӀелгаш ду, цо ар ду шен кехаташ уже цхьанхьа Европе уже цхьанхьа дӀаделла ша. То есть дацахь цунна кехаташ, но зато пӀелгаш бахьана долуш вукху ханна мила ву хаьа царна. Иштта веча, по крайней мере, хьалхий, тӀаьхьий, цхьа 20 шо хьалха ду ас цхьана. Со и цхьа белорус, и цхьа гӀалгӀай. Цкъа цхьа а чу ца вуьйлира цара. Цхьаьнгге кехаташ дийцара. Ша левый даг доцург. Соьгара даг левый дара. Аса дӀадехкира. Ну, чу ца, то есть хьо мила ву определить сразу вира цара. Цундела чу ца вуьйлира. ХӀаъ, ас бохург ма, шен дуьхьара вогӀуш волу саг вуй сан, пӀелгаш дӀаделла а волуш, сан иштта бохург ду сан. Иза вай цӀера, вай цӀахь ю и, и эладита вай цӀахь ду. ЦӀера хьабогӀуш болу нах, дуьххьара кхуза хьабогӀуш болу тхьовра уьйла егӀа ду вайн. Царна юкъахь лелаш эладита ду иза. Кхуза хьакхаьчча аэропортехь егӀа дата дина, хьо кеман тӀера ваха воссале дона, цига туалет чу дӀакхоьссина, я дона, аэропорт чу яхьа ваьлча цхьана туалет чу, цхьана урна чу дона дӀакхосса еза бохуш цара. Ца деза. Масала, иштта хьо хьавеана, Англехь хьо мила ву ца хиъча, до выяснения твоей личности дона чохь валаво цара. Цхьайолу меттигашкахь чохь ца валаво там бу. Доссийча и оьшуш хӀума дац иза дона. Юха бале долу иза. И хьан оьшуш ду и кехаташ ца хилар? Дона хӀинца масал далийра кхуза Африкера хьабогӀуш, хьадогӀуш долу къаьмнаш. Иза ша вогӀуш лаьттачехь кхуза шена цхьа а тхьовкӀ йолу хӀума хир йоций шен хаа хууш, ша юха дӀа ца вахийтчхьана аьлла хьавогӀуш ву иза. У него нет даже расчёта, что он здесь получит документов. Просто для него важно, чтобы его обратно не депортнули, и он иштта шен Ӏий дагахь ву и кхузахь нелегально, шен цхьа кехаташ доцуш, хӀокхуьнгахь и ца хилар бахьана долуш, и цунна дан хӀума доцуш, я кехат а ца луш, я дӀа а ца вогӀуш, иштта ша латтор ву аьлла. ХьавогӀуш ву иза, цундела цунна шен план ю иштта. А Нохчийчуьра вогӀуш волу ша нохчи ву, ша нохчи волу дера, шена кхерам бу, преследование ю, по нацпризнаку, по религиозному бохуш, шен интервью кечйина, шен кхуза кехат даккха, шен Ӏе а вагӀа а дагахь волу стагана цхьа а пайдехь хӀума дац иза. Цунна гӀуллакх дахдалар доцург. И кехат цо датӀар бахьана долуш, юха и билгал, и мила ву хаалц тхуна кхин хан еза цигахь. Доссийча проблема ю-кх цунна. Единственное, цунна пайда хуьлуш меттиг мичахь ю? И дӀавахийта, оцу хьал тӀедаьлча, хьо мила ву, царна ца хаар дуй, хьо билгал хьо Оьрсийчуьра ву, я хьо мичара ву хууш ца хилча, хьо муьлхачу посольство тӀе баха беза ца хууш ца. И хӀума ду, эццахь бен пайдехь хуьлуш дац иза. А хьо нохчи вуй хууш хилча, царна хаа ма хаьа, мича тӀе баха беза, хӀун посольство баха беза. Цундела кехаташ этта цхьа а Ӏалашо йолуш хӀума дац. Ассаламу Ӏалайкум. Кхуза Америке бу Кадырован Ӏедал белхаш бина нах. Уьш нахала баха оьший, может быть, оьшуш дохко бевлла хила мега. Ва Ӏалайкум ассалам. Делахь уьш милаш бу хьаьжжина, дона таллам беш хуур ду-кх и хӀума, уьш нагахь санна дохко бевлла бахана балахь иза цхьа агӀо ю. Нагахь санна уьш цхьа белхаш тӀе а биллина цига бахийтина балахь иза кхин агӀо ю. Кехаташ дӀалачкъадо шайн юха цӀа лела ойла йолчара. Кхуза Британехь Ӏаш ву со. Хьоьгахь кехаташ хилча а латтаво цара хьо мила ву выяснить даллалц. По крайней мере, если хьо аэропортехь царна тӀеваханехь. Ну, гой хьуна, иштта цара хьо чуваллахь, хьоьга кехаташ далахь, и ша процедура чӀогӀа сиха чекхъер ю хьан, хьо мила ву хаар. Хьоьга кехаташ дацахь, иза чӀогӀа дахлур долуш хӀума ду. А кехаташ дӀа а лачкъадина, цӀа оьхур бу аьлла, оцу дог-ойланца болу нах, царна хаа деза, уьш цӀа бахана гучу ма-бевллехь, цаьрга кехаташ хьадогӀур ду, нагахь санна тхьовкӀело царна еллехь. Нагахь санна тхьовкӀело ца луш, царна гуманитарный статус еллехь, тӀаккха и кехаташ дӀалачкъадар цхьа а смысл яц. Цаьрга и кехаташ леладан бакъо ю церан тӀаккха. Иза цхьа а тӀаьхьалонна ойла йина деш хӀума дац иза. И нийса информаци ца хилар бахьана долуш наха леладеш хӀумаш ду уьш. Томсо даккхий цхьана кхечаьрга маре дӀа а бахана, и блогаш лелош болу и зударий, уьш совцабан ца беза. Цхьамма комментарий яздеш ца хилча, муха совцур бу уьш? Ахь комментарий яздича, уьш совцуш балахьара, тӀаккха-м хьоьга язъе эр дара хьоьга, дона, уьш совцош ву хьо аьлла. И комментарий язъеча, уьш кхин а чӀогӀа карзахбовлур доцург, уьш совцуш ма бац, уьш совцуш лур а ма бац уьш. Уьш шайн ЦӀерачаьрга уьш совцалуш ца хилча, яздина йолу комментарийца уьш хӀета совцор ма бац. Нагахь санна ахь и комментарий яздича, цӀеранаш меттах бевлла, цара уьш совцор бу аьлла хьо дог-ойла йолуш валахь, сецца цхьаъ гайта суна царах. Суна цхьаъ ца йовза царах сецца. Кхин а чӀогӀа карзах ялар доцург. Цундела цхьа а гӀуллакх хир долуш хӀума дац иза. ХӀара тахана тӀееана йолу заман чохь саг сацо иза чӀогӀа хала хӀума ду. Нагахь санна иза хийцавеллехь. Цундела уггар дика царна дуьхьал долу герз дуй, иза уьш тергал ца бар. Уьш тергал ца бича, ас шуьга ма-аллара, цаьрца бала болуш вай къам доцург цхьа а да вац. Мила ву аьлла хета шуна, церан блогге хьожур волуш, цуьнца бала болуш? Нохчийн зуда ю, цхьана долу Ӏарбочуьнга маре яхана иза, оцу Ӏарбошкахь ша хилар, шен дахар гойтуш блог еш ю иза, хьенан бу цуьнца бала? Иштта хӀара санна цхьана Ӏарбошка яха гӀерташ я яханарг дона хьожур ю цуьнга, кхин цхьанна де бала бац цуьнца. Цуьнца, и цунна ша йолу цунна контент Нохчийчу дӀаерзина ю цунна, оцу шена хьайогӀуш йолу оцу дона хайтан дуьхьал еш а ю цо и шайга. Хайта ца яхь. Вайн юкъахь бу цуьнга хьийза хьоьжуш, цунах бахке а беш, цунна диканиг олуш берш вай. Уьш хьовсийтийша цуьнга. Шен царна шен контент еш Ӏийр ву иза, я кӀорда а дина, кхин шега саг хьожуш вац, цхьа хайта еш вац аьлла, я Ӏад Ӏийр ву иза. Амма цунна и хайта еш хуьлий, цунна и комментарийш яздеш, цо сацор яц кхунна и контент. Кхин цхьа хӀума дара, цхьана эфир чохь дийцина, Британехь дешар бесплатно ду бохуш, иза бакъ дац аьлча ларваро. Университеташ платно ю кхузахь. Иза нийса дац. Университеташ платно ю кхузахь. Айхьа ахча дала деза, я Ӏедалегара кредит оьцу. Суна даг ца догӀу кху чохь иза бесплатно ду олуш. Кхуза мел гӀо ду, Асланбекс и цхьа учебный кредит, цхьа магадеш, цхьа нах бевллера оцу Лондонехь бохуш дийцира иза нуна. Ахча оьшу цигахь дезаш аьлла. Амма цхьамма аьлла хила мега, валлаху аӀлам. В Австрии, когда дают гражданство, например, выходцам из большинства стран, они требуют подтверждения, что ты отказался от гражданства своего государства. Но у чеченцев не требуют, но предупреждают, что если выяснится, что ты использовал русское гражданство, то у тебя могут забрать австрийское гражданство. Дела. Цхьа а билбехк бац царна. ТхьовкӀело шена юха цул тӀаьхьа оьрсийн кехаташ лелош болу нахера тхьовкӀело хьаяьккхича, цхьа а къа ца хета суна царах. Оцу хӀуманна тӀе оцу Австри долу хьал дукха нах ду, Америке а ду, аса, масала, Норвеге а ду, мича ву со, тӀаккха двойное гражданство разрешать дече. Дуьту аса, вукхара отказаться дойтуш ма ду. И оьрсийн гражданство дӀаяккха иза ма бу боккха болх. ТӀаккха къаьстина хьан, масала, хьо лохуш цхьа бех-такхам, гӀуллакх, федеральный розыск я цхьа декхарш, гӀазкхийн пачхьалкх хьалха цхьа хӀума далахь, хьо ара ма ца волий цара шайн гражданство чуьра ду. Суна хьан хаттарехь, суна точно ца хаьа, для беженцев цхьа упрощённый цхьа система ю техь, хӀунда аьлча, например, по рабочей визе кху схьавеана волу сагана официально хьо цигара араваьлла аьлла кехат дезарг ду кхарна. А масала беженеца, цо просто ша вац, со российский гражданин вац, и церан гражданство. Цхьана хенахь валехь а, ну, хӀинца вац со аьлчхьана. ДӀадоьрзуш дуй те хьан, дӀадерзам дезара ас? Ну, хӀокхо яздинарг Австрехь нохчашна ло-баара, амма юха цул тӀаьхьа оьрсийн кехат лелийна. То есть хьо оьрсийн кехат лелийна боху хӀун ду, оьрсийн гражданин хьо хилар цхьана агӀор гучудаьллачул тӀаьхьа дӀайоккху боху ду-кх иза цуьнгара. Цигахь тховкӀело ехна, юха гражданство яьккхинчул тӀаьхьа цӀа лела буьйлало, иза кест-кеста хуьлуш хӀума ду. Иштта хӀума цхьана агӀор контролировать ца до цара. И, иза церан бакъо ю хьуна. Нагахь санна гражданство хьаэций кхечу пачхьалкхера. Юха цул тӀаьхьа хьайн оцу гражданстваца хьайн луучу вахийта йолуш ву. Амма, масала, ши гражданство хила йиш йоцуш йолу пачхьалкхаш, цигахь хьо хьайн оцу, масал даладо ас, хӀинца хьуна ца хаьа муьлха пачхьалкхехь хила ца мега. Масала, хӀинца Германехь ши гражданство хила йиш яц хьан, хьо оцу хьайн немецкий паспортца хьайн виза а яьккхина ваха везаш ву хьо Оьрсийчу. Нагахь санна царна хьо иштта а ца воьдуш, оьрсийн паспорт ду хьоьгахь, хьо оьрсийн гражданин хилар гучудолий, тӀаккха хьоьгара дӀаяккха мега цара шайниг шаьш елларг. Амма Германехь мегаш ду моьттуш ву со ши гражданство хилар. Оцу хӀуманна иштта кехат доллушехь, цӀа лелаш барш буй, масала, цара возразить дан мега, дуккха а нах бойза шаьш аьлла ду цара, масала, цига баха бакъо йоццушехь, масала, Турци или Белоруссия боьлху шаьш олий, кхузара кехатаца дӀа а боьлхий, цигара юха российский кехат хьагучудоккхий, кхуза политический статус йолушехь, иштта дукха дӀа-хьа ихна нах бу, уьш гуча а ца бойла, цхьа наггахь вага ваьллехь мема. Ара ду цара, масала, но хӀунчул тӀаьхьа чаще хила мегаш ду гучубийлар. Цхьа жимма ситуаци хийцаелла, хӀунда уьш гучубийла аьлла, кхин хьахезна цхьа новый, цхьа волна хӀума-м дац, деций хьан? Волна йолу-йолу ха деза-кх царна, хӀунда аьлча хьал хийцаелла вайн ма-хаъара, Россица йолу юкъаметтиг хьалхачул шийлох ю, так что хӀинца чӀогӀа таӀзар хир ду уьш цӀа лелашна. Делахь, Асланбек, возражать шена ма-тов дийр ду цо. Кхузахь кӀезиг кейсаш яц. ЦӀа вахана гучувалар-м ца хаьа суна, паспорт гучудаьлла, тховкӀелонаш дӀаяьхна, депортчина нах бу кхузахь. То есть цӀа бахана а бац уьш. Церан гучудаьлларг хӀун ду? Посольство бахана шайн паспорт даккхар гучудаьлла-кх церан. Цу тӀехула дӀаяьхна. Ткъа вай бохург хӀун ду, уьш цӀа лелаш берш бу, иза-м хаьа вайна, буй ду. Валлахь, уьш гучубевлча, вай бохург хӀун ду? Уьш гучубевлла цаьргара кехат дӀадаьккхича, цхьа а къа ца хета-кх вайн царах. Нагахь санна кхузахь и эшпаш биттина, цӀа бахча, кхерам бу, бойур бу, расчленить бийр бу бохуш, и хӀуманаш дийцина. ТховкӀело а яьккхина, юха цул тӀаьхьа оьрсийн посольство бахана, цаьргара паспорт а яьккхина, оцу паспортца цӀа баха гӀерташ, уьш цӀа ца баханехь а, цӀа баха гӀерташ уьш буй. Кехат гучудаьлла, и хӀума гучудаьлла, цаьргара кехат дӀадаьккхинехь, вайн къа ца хета царах. Низам дохадина цара, шайн эшпаш гучубаьккхина цара биттина болу. Кхин болу кхузахь хьабохуш берш, хьалхе царел хьабаьккхинчарна зен дина цара, и шайн эшпаш гучубаьхна. Цундела вайна хала ца хета. Россера беженец ву аьлла, схьа а веана, юха Европехь гражданство елча, цу Россе лела магадо цара? Магадо, хьо гражданин валахь, хьуна цхьа а доьхкуш дац. Хьо политический беженец хьо мел ву, эцу меттехь дихкина ду хьуна, хьо хьаваьлла волу пачхьалкхе ваха йиш яц хьан, хьо беженец мел ву. Амма юха хьо гражданин хиллачул тӀаьхьа хьуна и И ограничение дӀайолу хьан. Хьайн луучуьнга йолу хьан кехат сан ваха йиш хуьлу хьан. Амма тӀаккха хаттар кхолладала мега хьан дона, хьо цига ваха йиш яц аьлла. ТхьовкӀело а яьккхина, юха оцу тхьовкӀело ма яьккхиний а гражданство тӀехь, и муха хуьлу аьлла. Но иза иштта и правовой казус ю-кх и. Цу тӀехула хьуна, как бы, иштта волу стаге гучудер ду. ТӀаккха бакъ ма ца хилла, тӀаккха хьо цига ваха йиш ца хилар аьлла. Хаттар кхолладала мега церан, амма вуьшта шайн низамехь и хьуна дехка бакъо яц церан. Гражданин оцеран ваьллачул тӀаьхьа. Иза уже хьуна тӀехь дуьсу-кх иза, твоя ответственность. Нагахь санна цига дӀа а вахана, хьуна цхьа проблема хуьлий, хьо кхузара гражданинан хила проблема хир ю иза. Посольство хаам бан безар бу. Амма хьуна дан хӀума хир дац церан, хьуна шайга далуш дерг дийр ма ду цара хьуна, амма это уже твоя ответственность. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И гражданство яц цара хьалучийнах, обычно цара хӀун олу, гӀазкхи гражданин вуй, и цунна немцо гражданство хьалучийнах, шайн йолу бакъонаш юй хаа деза хьуна, гӀазкхаший хьуна тӀехь. Нагахь санна хьо цӀа а вахана, хьо гӀазкхи пачхьалкхе а вахана, хьуна цигахь цхьа хӀума хилахь, шайн йолу бакъонаш ю хьуна церан хьуна тӀехь. Шайн хьуна дан накъосталла хир дац хьуна, амма ахь гӀазкхичунах отказаться дахь, тӀаккха шаьш ларвийр ву хьо, тӀаккха шаьш жоп лур ду хьоьга олий, хьаолу цара хьуна гражданство хьалучийнах. Тумсо хаьтта боху, воне, дикане цӀа ваха везачун оправдание ца ло ахь, масала, уллера тезет аьлча. Вежарий, аса-м оправдание ца еш ма ца боху ас. Аса-м воне, дикане ца воьдучунна ца боху хӀума. Хьо воьдуш вуй, ну, воьдуш ву хьо. Амма хьоьгара хьо воне ваханехь, дикане ваханехь, хьо гучу а ваьлла хьоьгара хьадаьхкиний, ас сайн къа ца хета боху. Ас кхин хӀума ца боху. Я воне, я дикане, я цхьанна метте ваха йиш йолуш вац, цхьанна агӀор цӀа ваха йиш йолуш вац хьо, хьо кхузахь тхьовкӀело елла Ӏаш валахь. Нагахь и духа а дина. Хьо цӀа ваханий, хьоьга и гучу а даьлла, хьоьгара кехат хьадаьхкиний, хьуна дан догӀург ду-кх динарг. То есть ас оправдание ца еш, я царна луьйш, ну, хӀума ца боху ас. Къа ца хета боху. ХӀунда аьлча цхьа а вон я дика, иза стеган дош ду иза, хьо хьан а веана, цхьа къамел дина ахь хӀокху меттехь, цӀа ваха хьан йиш яц бохуш къамел дина ахь, юха цул тӀаьхьа цӀа воьдуш ву. ТӀаккха хьайн деш да вац хьуна. ТӀаккха хьан гражданство аннулировать ян мега цара. Делахь, и гражданство аннулирование, иза чӀогӀа хала процесс ю иза, ну, гражданство царна Россия вахана аьлла йийр яц хьоьгара аннулировать. Амма и гражданство аннулировать ян йиш йолуш цхьацца момент шу ду, масала, хьайн бертан эшпаш гучубовлахь. Масала, хьан кейсаца доьзна хир дац иза, амма хьан личность ю, ну, хьо, создаться дина йолу личность, иза и йоций кхин личность ю, хьан царна гучудалахь, масала, цу юкъа йоккха хан ца яьллехь, иза меттехь дан йиш ю церан. Юха цхьайолу пачхьалкхашкахь хӀинца цхьа гуттар йоккха преступление йинехь, нагахь санна хьан ши гражданство йолуш хьо валахь, тӀаккха гражданство дӀайоккхуш низамаш тӀеэцна пачхьалкхаш ю кхузахь. Цхьайолу пачхьалкхашкахь тӀеэца гӀерташ бу, хӀокху Швецехь, масала, и тӀеэца гӀерташ бу. Достий ши цхьа некъаш ду цигахь. Амма вуьшта гражданство хьаеллачул тӀаьхьа хьуна и Оьрсийчу я кхин йолу пачхьалкхе ваха ца магар, иза дӀадолу хьуна. Салам алейкум. Тумсо, цигахь билггал цхьа хӀума ду, кху Германехь лелаш дуй хаьа суна иза, низамехь иштта яздина ду церан, оьрсийн маттахь эр ду иза. Если причина, по которой ты получил это гражданство, один из тех пунктов, из-за которых ты получил это гражданство, то есть это послужило причиной, путём приобретения их паспорта. Если в этих причинах, в этих пунктах ты соврал, предоставил какую-либо ложную информацию, то в таком случае имеют право отозвать твоё гражданство. Иштта билгалдаьккхина ду-кх иза. Цунах терра пункт, Мухьаммад, дукхох йолу пачхьалкхаш йолуш ю хьуна уже Европе. Цхьана хенахь голландцаша дӀайиккхира цхьа африканкигара, цхьа известный, цхьа яран ас, политик яран ас, бусурба дин чӀогӀа луьйш яра, шен бусурба нахана, ша хьаьллачу къомана царна луьйш яра, иштта цхьа, благодаря этому известный яьллера ас. Но ас известный яьллачул тӀаьхьа оцу как-то журналисташна хаделла, что ас йогӀучу хенахь, цхьана хенахь убежище ма яхний цо. Ша шен пачхьалкх, шен цӀера, допустим, Конгора хуьлура ас, допустим, или цхьанхьа Уганде Ӏийна ас до, кхачала. И вот Ӏийна хилар ша, кхечахьа Ӏийна хилар, ас ду цо къайладаьхна, убежище йохучу хенахь. Ас гуча а даьлла царна. Цунна оццул известный политика, кхин уже прославиться дина йолушехь исламофобия. Тоьхна ша дага дӀа а даьккхина, гражданство дӀа а яьккхина. Йисар-кх ас, хотя кхин арахьа-м ца йисар ас юха американский, цара Америке дӀайигара ас, но тем не менее, гражданство дӀайихира-кх цуьнгара, хӀунда аьлча ещё убежище йоьхучу хенахь цо дина долу хастам кху дара, ша шен цӀера араяьллачул тӀаьхьа цхьа ши шо или цхьа шо цхьанхьа кхечахьа даьккхина аьлла, а момент скрыть йина аьлла, то есть мелочь ю, казалось бы. Кхуза Германехь иштта террор хьал ду, суна дойуш. АфД олуш цхьа партия ю кхузахь, хаза нехан санна иштта цхьацца миграция, цу-м дуьхьал болуш, правый крен йолуш партия ю-кх иза, хаза нехан санна правый экстремисташ бу-кх уьш. Церан цхьа политик вара Бундестагера, кхин парламент ю-кх иза, коьрта парламент пачхьалкхан. Цуьнгара хьаеккхара цара и гражданство, и немцойн паспорт. ХӀунда аьлча цо гражданство чулуш хенахь, шен гражданство хьаэца шайн гӀазкхийн паспорт хилар, иза къайладаьккхина хилла-кх цо. Ша Украинин паспорт ду шегахь аьлла, иза бен кхин шегахь дац аьлла, амма гӀазкхийн паспортах лаьцна хӀума аьлла ца аьлла-кх цо, иза къайладаьхна цо, цундела цунна тӀе а тевжина, хӀокхара тоьхна хьадаьккхира цуьнгара и немцойн паспорт. Кстати, цхьа моменташ ю шуна, гражданство хьайоккха езаш хьал тӀедолу-кх, разный дууш бахьана долуш ахь дуьххьара схьаэцалла дийцина харцдерг хуьлехь цхьаъ, оцу йоккха цхьа, типа, терроризм, там, туда-сюда, цхьана хӀуманах подозреваться делехь. ШолгӀа, и кхоалгӀа опять мелочь может быть, а гражданство хилар бахьана долуш яйли хьоьга цхьа преступление, допустим, фиктивный брак хуьлура иза. Иза ецехь хьоьга преступление, я луг ецар аьлла, иштта преступление хуьлий? ТӀаккха хьайоккхуш, то есть уже кхо бахьана ду, и аса дуккха а пачхьалкхашка юкъа дехна а ду аса. ТӀаккха и хьан гражданство хӀинца хьаяккха дагадеана, масала, судить волу-кх хьо. Оцу моментехь хьан окху пачхьалкхе я кхин цхьанна кхечу пачхьалкхе гражданство хьан ецехь, тӀаккха ца йоккху хьоьгара дӀа, хьо совсем без гражданства йита йиш яц олий. А нагахь санна хьан кхин а цхьа гражданство хуьлу-кх, масала, российский, всё, тӀаккха уже аттох ду царна аса хьаяккха. Так что шега гражданство дӀаяккхар кхерам бу аьлла хеташ верг вуй, масала. Цо особенно чӀогӀа ойла е еза-кх шена. Российский гражданство шена бале ярг долий, бале ца далийта, ца оьшу-кх цунна аса. Кхуза тхо долчохь и гражданство хьаяккхаран сагаттам дукха гена дара, и цара ца яла хӀуъу дийр ду кхунна. Мухьаммад, хьаяккхарна са ца гатдора, ас лур ярий те вахар боху я? Делахь бахаза. Ца хаьа суна бахьа, массо шайолу Германех жоп лур дац ас. Амма Берлин шорта меттигаш ю гражданство хӀума сиха хьалуш, амма хӀара Бавари йолу агӀо ю, чӀогӀа оцу хӀуманна тӀехь Ӏедал буьрса ду кхузахь, хаза нехан санна, суна схьаэцарехь кхузахь, цхьа и уггар цхьа кхерам боцуш меттиг ю аьлла, уггар цхьа маьрша латта ду аьлла, иштта билгалдаьлла ма ду яра. Амма за это приходится платить свою цену, баьхначун дайна. Иза хьал ду кхузахь лаьтташ дерг, цундела цхьа бехк белахь, бацахь, и цхьацца цӀераш хӀумаш чӀогӀа атта кхуллу кху агӀорахь адамна. Самый маьӀа Ӏедал долу меттиг ю иза, хала ду цигахь чӀогӀа оцу хӀуманашна. Эггара аттох гражданство луш пачхьалкх цхьа Ирланди. Ме йисна меттиг вац со, хьалха Бельги яра атта луш хӀинца, Бельги халох ду. Ирланди сихоха аттоха ло гражданство. Юха, масала, цига диначу берана сразу же автоматически хьалха американский скопировать йина цара. Гражданство луш хьал ду оцу ирландчийн. Оцу хӀуманна единственный цхьа жимма усложнить йина цара. Бер цига, цуьнан родительш уже цхьа шо хила деза цига Ӏаш. ТӀаккха бен ца ло шаьш аьлла. Ас цара хӀунда йина хьан аьлча, церан закон дуьллу а хууш, особенно дукха Англера нах богӀура церан. Шайн уже через месяц уже шайн бер хир ду аьлла хеттачу хенахь. Хьан бохий? А юха цига оцу беран гражданство лор юха ас далар бахьана долуш. Юха по воссоединению со своим же ребёнком, гражданином Ирландии. Юха родительшна статус лор. Церан поток цхьа жимма сбитие, цхьа новый ас юкъа деккхира цара. Но тем не менее, новый ас юкъа деккхинчул тӀаьхьа шо цига ахь деккхинехь, до рождения ребёнка хьо уже цига валехь, цига мел дина долу беран гражданство сразу ло. Юха, масала, воккхачунна сихох ло-кх цига гражданство, аттох ло. Им Америкех санна хьал ма дара церан цига. Дара церан хьалха хилла долу хьал, Америки чул даже гӀолехь а даже дара церан, хӀунда аьлча бер автоматически гражданство яла ца Ӏаш, родительшна сразу же цара хӀун предлагать дора аьлча, хӀинца азул яхна-кх, масала, родительш азуле Ӏаш бохуш цхьанхьа лагере. Цара хьайн азул процедурах отказаться а де, по воссоединению с ребёнком подать де олура, иза ахь подать ма динне, цунна ответ ждать а ца деш, сразу же хьо всё, хьайн квартире воккхура-кх цара, уже хьайн полный бакъо хуьлура-кх хьан с этого момента сразу же. И дукха яла хьуна. Кехат хьалой, болх бан разрешение ша долу хӀума хуьлура-кх уже азул ца оьшуш. Хьал хуьлура-кх цига бер ма динне. Сразу автоматом. Юха иза дӀадеккхира цара слишком дукха, ас ма бохура, чу татбелча хӀинца. ДӀадеккхира аьлча, полностью дӀа ца деккхи, ас ма аллара, цхьа жимма усложнить йи-кх цара, цхьа жимма оттянуть йи-кх цара. Сразу же цхьа шо хан хила езаш хьо цига Ӏаш. Опять-таки, всё равно азулянча некъ бара-кх, иза боккха некъ бара цига. Атомный тӀом бара бу бохуш, Джамбетов ма вара. ХӀинца бакъал, бакъ хила долу тӀехь, цхьа подводный лодкаш ма ду цхьанхьа лелаш. Жамбетов селхана эфирехь ша Делиг доьхуш ву, и чуьйраш охьаяхийта, хьуна тӀекхачийта ша бохуш. И чуьйраший, и жижигаший, Эцу чуьра ара ца валалой. Иза билггал Джамбетов вар-вацар ма ца хаьа вайна. Язйина хилар доцург. Иштта уверенно дуьзар дацара иза. Со гражданство ду кхузахь, ши хаттар ду сан. Тахана цӀа ваха проблема яц суна гӀазкхийн паспортца, кеманца, амма виза яьккхина, как гражданин Австрии цӀа вахча гӀоле хир дац суна, что у меня будет больше защиты, и я могу обратиться, если что, в посольство Австрии. ХӀан, хьуна цхьа а башхалла яц суна, хьан нагахь санна хьо оьрсийн гражданин хьо валахьа, хьо цига муха а вахана, хьуна виза лур а яц оьрсаша. Хьо оьрсийн гражданин валахь, хьо церан бази чохь гучувер ву, хьо шайн гражданин хилар, хьоьга хьайн паспорт даккхий вола эр ду цара. То есть оцунах хьуна цхьа а пайда бац хьуна. Хьуна пайда муха бу, хьо оьрсийн гражданин волчера дӀа а ваьлла, я хьо вацахь, масала, ца хаьа суна хьан хьал муха ду. Я царна хьо шайн ву-вац ца хууш, цхьа иштта хьал хьан далахь, масала. То есть, как гражданин Австрии, кхин цхьа а гӀазкхийн гражданство йоцуш хьо цига веана хилар, иза гӀоле дара хьуна. Амма хьан вуьшта оьрсийн гражданство хьан яа йолуш хьо цига церан кехаташ ахь ца леладинера аьлла, хьуна цхьа а башхалла хир яц хьуна цу ма де. ТӀаккха Дугазаев, дӀа ца дийшар ма суна. ШолгӀа. ШолгӀа хаттар. ЦӀе хийцар гӀоле дуй кхузахь, если я окажусь в Чечне с австрийским паспорт тӀехь? Кхин цӀе хилча, они же не смогут меня пробить и сделать проблему, как призыв в армию и так далее. Хьан пӀелгаш дацахь цигахь. Хьан нагахь санна цигахь пӀелгаш далахь, ахь мел чӀогӀа цӀе хийцинехь, шайн базанаш чохь шайн йолу цӀе догӀун царна гучуйийр ю. ПӀелгаш дацахь, тӀаккха это имеет смысл. ПӀелгаш далахь, абсолютно бессмысленно. Так, Дугазаевн гражданство хӀинца дӀа ца яьккхира, Дугазаевн гражданство дӀа ца яьккхира, хӀунда аьлча срок давности его этого преступления истёк. И хӀума ду цигахь хӀинца. Масала, вай кху чохь дийцари, хӀара гучудалахь, иштта Ӏаш боьртан гучудалахь, дӀайоккху боху. Цу хӀуманийн шен цхьа срок а ю цигахь. Нагахь санна и срок дӀаяьллачул тӀаьхьа, и дӀадолу кхин, короче, мел чӀогӀа двойной ялахь, дӀа ца яккхало цаьрга иза. Но опять-таки, хӀокху пачхьалкхан шен-шен низамаш хир ду. Вайна гучудаьлларг оцу Германехь дерг дара. Так, Бельгехь хьан гражданство хилча, хьуна оьрсийн виза ца туху, хьо система чохь гражданин РФ хӀотта, и дара аса дуьйцург. Хьуна цхьаннах тухур яц, хӀунда аьлча хьуна виза туху езаш берш гӀазкхий ма буй. А гӀазкхашна ахь пӀелгаш дӀа ма деллехь, царна хьо шайн бази чохь гучуволий, хьо шайн гражданин ву аьлла. Цара хьуна цхьа а виза тухур яц, цара хьоьга хьайн оьрсийн кехаташ царна хьан волийр ду. Как про Жириновского будут видосы, бах, про Джамбетова мы смеялись, а он всё знал. Ну, тӀом балахь, нагахь санна. Так, Адам Кадыров назначен куратором оказания гуманитарной помощи для жителей Газы от Чечни, бах, дӀалаца хьайна. ХӀинца сборш юха дӀайолий аьлла бах. Об этом сообщает Департамент по взаимодействию с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чечни. Отмечается, что в регионе также принято решение о возобновлении сбора гуманитарной помощи. Кто бы сомневался, ранее приостановленного в связи с необходимостью уточнения путей. О! Хьенера шеко иза иштта хир ду аьлла. ХӀинца бевр бу нах дона, хӀума дац. Цига дӀакхочур ду иза бохуш, видеош ма гиний вайна цига дӀакхочуш. Делахь, вежарий, со кхеташ ву, бусалба нахана гӀо дан лууш, шорта вай нах буй, и гӀо дар дика дуй, амма шаьш и гӀо дечу хенахь, аша и хьаьнга ло, и ахчаш хьаьнга ло, хьовсийша. Хьажа а хьожуш дона, Делахь царах тешам бу те, бац те, бакъ дӀакхочур ду те, дац те, хӀокху Делан мостагӀашца цхьаьна цхьа зӀеначу йолуш нах бац те уьш. И бусалба нахана гӀо дан дуьхьа дӀаделла долу ахча дона, бусалба нахана дуьхьал гӀурам дац теша, бусалба дин дуьхьал гӀур долуш ахчам дац теша, цига а ца кхочуш дона, цхьана Ахмат Кадырова фонде кхочур долуш ахчам дац теша. Алийша, цу хӀуманна ойла а еш, лойша дона, гӀо ма де, ца бан вайн дона, еш долу гӀо дуьхьал дац вай, дӀакхочуш иза хилчхьана. дубайский оцу отель чуьра цо дӀа а даьхна, шишан чу а диллина, иштта корагӀо аракхуьссича море чу. По морю дӀакхочуш дац. Аслан, Джамбетовс тӀом бер бу аьлла, элира-кх, иза кхел аьлла хӀума ду цо, я хьалха аьлларг дуьйцу? Хьалха аьлларг дуьйцу суна, вообще хаза дукха ма яьлли иза, хьалха элира-кх цо. Обычно иштта цхьаболу предсказательш цхьа хӀума ала а олий, юха цунна противоположный, юха цунна дуьхьал дага а олий, юха цхьа ха яллачу хенахь милла хила а цушнех цхьаъ хила ма хуьлий, тӀаккха юха ас бехира олу-кх цара, ас баха ма бехира шуьга. Иштта аса ала там болуш хьан ду. Подводный лодкаш лелаш ду хӀинца бакъдерг дийцича. Цхьа шухар яла а мегаш хьал ду кхуза. Делахь, и суна бакъдерг дийцича, иза цхьа информационный гӀовгӀа хийца суна, хӀунда аьлча и подлодкаш, уьш Трампо цхьанхьа передислоцировать дар доцург вуьшта, то есть и муха хьал ду, и подлодкаш цхьанхьа лаьтташ а долуш, Трампо, аха, хӀинца хьала а латтай, дӀа а гӀой цхьанхьа дӀахӀоттал аьлла, иштта хьал дац цигахь, уьш иштта а лелаш ду, по умолчанию, цхьанхьа лелаш ду уьш. То есть цхьанхьа они несут службу. Трампо ас уьш передислоцировать де аьлла, уьш, ну, цхьана кхечанхьа дахийтина ас уьш алар доцу, кхин цхьа а хийцаделла хӀума дац цигахь. То есть, иза бохург ду, иза цхьа гӀовгӀа йоккхуш дац оцу хӀуманах цхьа. Дац цунна оцу американисташна массара тергал до и хӀума, билгал доккху дон, и Эпштейнаца доьзна долу хӀума дац дон, иза чӀогӀа лазаме а ма ду иза Трампан. Цхьа оцунна тӀера и фокус дӀайоккхуш дина хила мегаш ду цо иза олий. ХӀунда аьлча хӀинца дӀаяьлла цу тӀера фокус массара а дон, и гӀода кеманаш дуьйцу, Эпштейн догӀу бохучарна вицвелла. Цундела цхьа воспользовался ситуацией, цхьа иштта хийтта суна иза, дуй. Ну да, азам кхета со, аз чисто цунна словашме кхин хӀума дац, вайн лодкаш ца гина, уьш мичахь ду ца хаьа юха. И даже если уьш санна хьагучудолехь а, уьш наоборот, до этого лелла хир ду цхьацца нахьул. Ну, кхуза дан хӀун ду, именно ас алара а ма дуй, то есть хьалха цӀа йиш ю цхьа Мюнхенский конференцера дуьйна тӀехь дӀаволавелла. Цхьа геннара намёками, потом более открыто угрожать деш Путине хьал дара иза обычно. А цунна ответ ядерный угроза цкъа с этой стороны еш ецара с Европы, с Америки. И он впервые йина как бы угроза юкъа ас. Угроза яра ма дац и всё-таки жима хӀума. Угроза хӀинцалц ца еш Ӏаш ма бари уьш, оцу Путино ешшехь хотя бы дуьхьал йина ца еш уьш хӀунда Ӏар. Угроза а цхьа кхераме хӀума ду иза, ахь наоборот, ахь тахана, ахь словами угрозить до, а вукхо дуьхьал хьуна на опережение кхерал, масала, хьан тоха а там бу тӀаккха. Ца хӀоттарах уьш угроза я, а хӀинца там Трамп дуьххьара йикх ас, может, ас пропустить йина хир ду, но суна хезна дац, со стороны Европы, Америки, Россин ядерный угроза еш. Кхара ечу хенахь санкции, экономики, цхьа кхин хӀуманаш дуьйцура кхара. А ницкъ кхара вообще бийца а ца буьйцура, тем более ядерный ницкъ. Бакъ ду иза, оцу американиш бах и массара, ну, церан цхьа табуированный тема хилла иза, цкъа айъеш йолуш. И цундела бах и цо и айяра, оцу Эпштейн тӀера и фокус дӀаялийта. То есть он более резонансную поднял тему, чтобы сместить фокус с темы Эпштейна. Ну, аза а доводам ца йо ас принимать, хӀунда аьлча просто резонанс еш валахь, резонанс я дуккха а кхечу, дуккха а ду-кх цунна резонанс, он может любой кхечу агӀор я именно аза ца еш. Кхуза я резонанс я, дис юхан цхьаволчара олу, Медведевс элира аьлла, меттах ваьлла-м хирг вац ас. Хирг ву ас элира аьлла хета суна, хӀунда аьлча не только цо цхьаммо ас элира аьлла ду. Вообще, именно Путинс хьалха дуьйна тӀехь еш ю угроза. Еш ю и цхьана година ас уже. И царна, наверное, хьал дуьйна дехьа йина хир ю цо, кхин цӀехха цо а тайпа угроза шена йохь, ша дуьхьал ца еш Ӏаг ма вац аьлла, ойла йина хир ю цо. И тут он Медведев подлил масло в огонь, и так он дӀа ойла йина, делахь йош, ядерный дубинка лесташ чер совцуш бац, ца жамша а ластайо-кх аьлла. Хетий? ТӀаккха иштта аьлла хета-кх суна. Причём ша а ластайо аьлла, просто ластийна ца Ӏаш, он может сказать, он цӀа задний ца йоккхахь. То есть, я не знаю, цо хӀун дагадо, но оцо ма-аллара, церан цхьаммо задний хӀинца яккха ма еза церан, короче говоря, дальше дубинка цара просто лестайохь. Лестайна, лестайна, юха цхьаммо тоха а ма еза иза, короче. С обеих сторон бу ховшунца иза лестош. Хьалха цхьа Путин ма вецара. И цкъа иза ластайна ваьллачул тӀаьхьа, хӀунда уже как бы ластай а ду-кх цунах. Цхьа иза дина ваьллачул тӀаьхьа, кхин хӀунда соцург ма вац иза. И соцург вац, кхана-м Путинца очередной раз цхьа хӀума угрожать дохь, цо цхьа, допустим, вокруг цхьа кема догӀуьйтур ду цо, масала, облёте вокруг России. Путинца дагӀийтира, вокруг Америки цхьа кема дагӀийтира, цо ядерный боеголовкаш царна облёте. Я аз дагадо цо, я кхин дагадо цо. Юха, рано или поздно ружьё, если висит на стене, олу, оно выстрелит. Цхьа хила дезаш дуй техьа уже аьлла хета-кх суна. Так, хӀокхуза даийтина цхьа хаттарш дара, собар де ваш. В случае ядерной войны куда поедем? Дера, имтала хьан тӀекхаьчча, хӀора ду-кх, ойла йийр ю-кх. Ядерный тӀом баьлла сан опыт яц сан. И баьлча хӀун дан деза, мича ван веза хьан тӀекхаьчча, хӀора ду-кх. Так, как относишься к кастому одежде? Нормально. Ко всему, что не касается чего-то плохого, отношусь нормально. Так, цӀера хабар. Свет хилча, хи ца хуьлу, хи хилча, свет ца хуьлу. Уьш шиъ цхьаьна хилча, газ ца хуьлу, газ хилча, связь ца хуьлу, связь хилча, интернет ца хуьлу. Иштта Ӏаш ду-кх тхо. Делахь, и кхидӀа дерг-м ца хилча, лалур дара. И аьхкина тӀехь йовхонехь ца хуьлуш долу хи, дӀайоьдуш йолу свет, и дукха хала. Ну, со дӀаяханчу нохчийн маттахь йолу эфире вай нохчалла йийцира-кх. Оцу нохчалла юкъа и догӀуш дац и межнац бракаш ца яр. Нохчийн зуда кхечаьрга маре ца яхийтар. Делахь, и нохчалла вай дӀаяханчу эфирехь дийцира иза, нуна иза дукха размытый дозанаш долуш. Цхьа плавающий дона понятие ю-кх иза. Масала, ахь иза оцу юкъе чудулур ду, оцу нохчалла юкъе. Кхечамо цу юкъера иза арадоккхур ду. И цхьана цхьа ша долу къам вовшах а кхетта дона, цхьа къоман хьалхабевллачу наха дона яздина ваӀда диллина хӀара ду шуна, хӀара воккхийра ара девлча, нохчалла юкъера ара валар хуьлу шуна аьлла, иштта билгалдаьккхина хӀума дац иза. Цундела иза манипуляцеш ялур ю вайга хӀинца, цхьаммо чу веа волуш. Иштта хӀара суна нохчалла чуьра аравалар ду аьлла хета, эр ду, масала, хьуна, оцу аьллачун бохург ду со, цунна хетар ду-кх иза иштта. А вайна и хетар дац, масала, шен бакъо а йолуш, цхьана нохчийн дас шен йоӀ, масала, яхийтинехь, кхечу къомара, юххера, къаьмнаш юкъера наха яхийта мегар ду аьлла а хетта. Цхьацца бахьанаш санна, цо иза яхийтинехь, иза хӀун нохчалла юкъера араваьлла, нохчи волчу дӀаваьлла ала бахархойга, масала. Ца даьлла дера. И санна долу захалонаш вай вари дайшкара дуьйна дӀадеш дӀадеана ма ду. Вайн юкъахь цкъа дезна а дац иза, цкъа даьржина хилла а дац иза, амма хилла-м хилла вайн юкъахь и хӀуманаш. Маца хьан аьлла дона, и хӀума нохчалла юкъера. И дукха и гой шуна хӀинца. Вай оцу дӀаяханчу эфирехь вай дайх дийцира иза. И нохчалла хӀун ду аьлла, цхьамма шена хеттарг билгалдаьккхина вахьадуьйлур ду иза. Вай цу хӀуманна реза хир ду. А до кхин верг, масала, цу хӀуманна цхьана пунктана реза хир вац. И цо эр ду, хӀара дац, хӀара со реза вац хӀокху хӀуманна аьлла. ТӀаккха иза цхьа долу къаьмнийн барт хилла вахьадиллина ца хилча, къоман хьалхабевлла нах цхьа урхалла, оцу хӀуман хьакъ долу урхалло дан вахьадиллина и ца хилча, цхьа тӀе а лаьцна, цхьа низам санна и хӀума ца хилча, тӀаккха иштта манипулировать дало-кх, спекулировать дало-кх хьоьга оцу хӀуманца, кхетий хьо? Свет хиъ дӀадаьккхина одновременно на днях, просто са дукха делла, вообще дан хӀума доцуш диснера. Ну, чӀогӀа бераш бац. Валлахь, суна хаам, дага ма йогӀу суна цӀахь хуьлуш йолу йовхой, товий. Доккха ду иза кхуза. Швецехь кхузахь цхьа ши кепара климат ма ю кхуза. 25 градус йовха хилча, тов хила кхузахь. Влажность йоккха йолу дера. И 25 градус йолчу хенахь чохь ваха меттиг йоцуш, да, дукха тов йолуш. Хьацарш туьйлуш лела. И дукха ца лаьтта кхузахь иштта йовхо. А вай цӀахь ма хуьлу иза, ну, 40 хьалакхаччалц дӀайоьду. Инзаре тов хила вай цӀахь. Кондиционер ца хилча, цхьа а дан хӀума дац. ТӀаккха хи ца хилча, хӀета дац дан хӀума. И Кадыровгара уьш ца Ӏайна хаьа суна, то вуй иза ток йоцуш, хи доцуш, шайна-м йина хьуна цара иза, е ма-еззара. Правило большинства не работает, хьо цунна реза вацахь, ахь и дийр ду, я дийр дац боху, а значит, нохчалла юкъера хьо араваьлла, и твоё мнение не учитывается. Иштта хир дара и правило большинства иза ялхьара, но и ма дуй иза дукхах болчеран и ца хилар. ХӀунда аьлча иза иштта дина долу захало дуй, вайна и ца дезнехь а, амма и динарш дукхах болу къоман юкъахь уьш нохчаллал арабевлла олуш ма ца хилий цкъа, цаьрца гергарло хаддеш ца хилла, уьш нохчий бац аьлла кхайкхош ца хилла. Цкъа а ца дезна иза, амма дича цу тӀехула цхьа а стагана тӀе эхь духуш хӀума ца хилла вай. Цундела иштта-м ду и хӀинца, и правило большинства цхьа Ӏадат хилла вайн юкъахь тӀелаьцна хӀума далахьара тӀаккха, ала там бара, дан ма дуй вайн юкъахь иштта лелаш аьлла. И ца хилар ма дуй иза. И тахана и Ӏадат дан гӀерташ бу цхьаболу нах, цхьа нохчаллал араваьллий, кадыровцаш нохчий бац, цхьа диканиг нохчи ву, и вониг цу динехь нохчи вац бохуш цхьа хӀинца и вайн юкъа и хӀума даккха гӀерташ, амма гӀуллакх хила ма ца хуьлу цунах. ТӀаккха синоним нохчаллий, дикаллий дон синонимаш хуьлу иза тӀаккха. Иза Къуръан аят ма дуй дон, ша кхоьллина шу адамаш, тайпанаш аьлла. Дала ма ца боху ас, диканаш кхоьллина, а дика воцург и къаьмнаш, и къам ца хилар ду иза ма ца боху. ХӀора къоман юкъахь диканиг, вониг хила йиш йолуш ву. Хила йиш йолуш ву аьлча хуьлуш ву. Диканаш бу, вонаш бу. ХӀора къоман юкъахь, хӀора тайпан юкъахь, хӀора доьзал юкъахь. ТӀаккха вай, хӀан-хӀа, и вониг, иза нохчи вац олуш хилча, тӀаккха оцу низаман дуьхьал догӀуш ву-кх и, тӀаккха нохчи ша верг дика ву, дика воцург дон нохчи вац. Иза цхьаболчарна лаьа хир ду иза иштта хилийта, амма хир ма дац иза, нах бийлабан хӀума ма дуй. Оцу Украинера йийсархошкара интервью оьцучо ма хьалатийна юха гӀазкхийн йийсархочуьнга: Хьо хӀунда ву тӀом беш, шу сен ду окопаш чохь, нохчий хӀунда бац бохуш, топ эцна контракт язйинчо веана волу гӀазкхи валийта ца лаьа кхунна, юха и шен адвокат хьаллатийна. Цо сацийна ма дацара иза. Цо вон аьлла сацор ду иза. Цуьнца къамел динчо дон, цо сацор долчу агӀор динийра иза къамел. И вайн мехкан ненан фондера жимма сом дезара суна Швейцари, схьадӀа а ваха бах кху схьа. Хьуна схьадӀа а ваха гулдеш ма дац цара цига ахча. СхьадӀа а ваха везаш верг церан схьадӀа а воьду хьуна. Эца шена эца езарг, езнарг эца а оьцу хьуна, са ма гатти, цу фондера даьккхинарг бен хуьлуш дац хьуна цара иштта, делла ахча хуьлуш дац цу фондера. Даккха дезаш ду. Вайцахь Китайера машенаш яржарах лаьцна хӀун аьлла хета? Делахь, суна хӀун аьлла хетар ду, суна нехан дан хӀума дац. Китайера машенаш схьаерча йолий цигахь. Кхин йолу машенаш чу яр, хала хилча, уьш тӀаккха эцар, езъелла хилча, уьш мегӀан лелаяр, хӀета а дазделла хилча, гаранти ша йолу хӀума дӀаяьлла, тӀаккха нах шайн аьтто берг лелош хир ю, но вуьшта тӀаккха нагахь санна и ша церан автопром хӀума муха ю хьо кхоччулахь, суна ца хаьа, хьуна ас ца лелийна цкъа Китайера машен. Амма нехан кхин башха цхьа харжам болчунах тера-м ца хийца суна цигахь. Я Оьрсийчоьно еш йолу машен эца еза, я доьхучул дукхох делла Европера, Америкера машен эца еза. Цунна цхьа гарантия йоцуш я обслуживание кхин езъелла церан, соответственно, но я Китайера машенаш эца еза. Нахана билггал бу моьттуш вац. Окху Европе елара уьш оцу Китае болу мехах. Аса-м оьцуьйтура. Масала, Россия-м Китае болу мехах хирг яц уьш, чӀун езо хирг ю. Но окху Европе йолчул йорах хирг ма юьйциг, окху Европе кхара ас чу ца яйта. Цхьа яккхий пошлинаш тӀеоьцучух тера ду царна, хӀунда аьлча яц-кх церан цхьа а я гараж, я цхьа а хӀума. Цхьа вуй вай йолу. Кхуза суна хьахетарехь, оцу гарантица, видимо, церан пошлинаш хӀума, ма-аллара, йолу дела, цара дукха гаранти ло-кх европейскийчара лучул а, оцу южнокорейскийчара, китайскийчара. ХӀинца кху Европера машен эцча, цунна 2 шо, 3 шо гаранти максимум хуьлуш ю. А Корейера, Китайра машен оьцуш хилча, цара 5 шо, 8 шо гарантиш ло-кх цара. ХӀа, гаранти-м, вай йиш эггара йоккха гаранти Toyota ю. Цул тӀаьхьа йичу корейский Hyundai. Мел ло Toyota? Toyota-с 10 шо хьалха ма яьккхина шайн гаранти. Хьалха 5 шо яра церан. Хьалха, масала, хӀора пачхьалкхе по-разному хир ду, Бельги цхьа Dacia дӀаяьллачхьана массеран 5 шо яра. Dacia яра 3 шо. ХӀинца 4 шо хьалакхетта Dacia. ТӀаккха первый оцу 5 шо тӀера 7 шо тӀе хьалабевлларш корейцаш бу, ахьа ма-боххура, Hyundai, Kia цара. Цара цхьа жимма лекхара яьккхира. ХӀинца Toyota царел тӀехула кхоссаелла 10 шо. получить йоху цара. Причём 150 тысяч яра церан массеран ограничение, помимо годов, километража ма ю, Toyota-с 200 тысяч хьалаиккхина шайга гарантийный. ТӀаккха китайчийн хьал хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца, например, MG олуш ю цхьа китайский машен, кхуза онлайн юхкуш. То есть хьан онлайн эца а эцна, юха за доставку мах а белла. Юха в случае чего церан цхьа гарантия ю, но хьуна мича ваха веза ца хаьа оцу гарантияца. То есть гараж яц хьуна MG. То есть церан массовый продажаш яц. И, соответственно, хьуна церан заказать йича дукхах штатта деза. Масала, бэушный эца вуьйцу, но тӀаккха юха конкретно MG аьлла. И кхечеран цхьаьна а меттиг вац, цхьа Volvo йоцу. Volvo, опять-таки, цхьана хенахь шведский хилла ма ю иза, оха европейский вукху машинашал даже езох ю. Цундела аса кхин китайский ю аьлла, китайский яц. А иза Бельгехь пхи шо ма яра церан массеран элира-кх иза, чу яьхьначул машинаш бохург дуй хьан иза? Европера йоцучу кхечу машинаш. А, не, обычный европейский, вот, масала, Mercedes, Peugeot, Renault, церан массеран 5 лет и 150 тысяч, массеран цхьатера дара. Единственное, 7 лет Hyundai, Kia шинна яра, а хӀинца Toyota 10 лет ду. Не, яц хьуна, Асланбек, я Mercedes, я BMW цхьаьна яц хьуна пхи шо. Я Бельгехь, я цхьана меттехь. А, Бельги ма ю хьуна, Яц хьуна. 100 процент яц хьуна. Бельгехь яц хьуна. Я 150 яц хьуна. А милах ю хьуна хезна информация? 100 тысяч, 2 года и плюс один. В некоторых странах этот плюс один дополнительно идёт. В некоторых, как в Швеции, по умолчанию идёт 3 года. Но не больше. 100 тысяч или 3 года. Нет, цхьана, может, цхьа старая информация хезна техьа хьуна, дуьхьал 100 тысяч и 3 года только Dacia, и то цара 4 года хьалчу тоьхна. Ас хабахш, любой сайтан тӀе прям гуш ю информация ахь. Toyota.be хьайиллича, Toyota сайт ю хьуна, Mercedes шен сайт ю. Каждый шен ахь название в конце B тӀе диллича хьуна, сайтан тӀе язйина, в открытом доступе ю информация. Toyota царна гараже ваха везаш ву-кх со, например, на следующей неделе, суна бесплатно. 7 шо ду соьга йолу Toyota. 199 тысяч хилар бахьана долуш, суна бесплатно тайеш ю-кх цара ас. 200 тысяч хьалакхаччалц. Причём ас эцначул тӀаьхьа тӀетоьхна ю цара гарантия, что они мне хорошо сделали. ХӀинца сан машен ас оьцучу хенахь, суна обещать дина дезара цара 10 шо хир ду аьлла. Суна обещать динарг 5 шо 150 тысяч дара. А 5 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, даже дӀа а далале, 5 шо дӀа а далале, цара кехат дайтина соьга, хьуна гарантия шаьш 10 шо хьалчу тоьхна аьлла. Вместо 150 тысяч, 200 тысяч йина аьлла. И шайн а дош лардеш а бу хууш хӀинца. Сан машен тайга ю аьлла-кх цара, ас динарг сан гарантия ца хиллехь, 1500 Ӏадилла деза дара соьга аьлла. Ас Toyota хилар точно ду, юха вукхеран а со сайте тӀе машен эца дагахь волчу хенахь сайташка тӀе ма хьоьжу, прямо сайте информация ю. Церан, со мел хьаьжча, цхьа Dacia дӀаяьлча хьуна, 5 шо 150 тысяч хуьлу-кх, сайте тӀе хьаьжча церан родной сайте тӀе. Юха для разных стран по-разному хир ду церан ас. Но для Бельгии ма ахьал ду церан. Асланбек, ас хӀинца контрольно перепроверить дина хьуна иза. Яц хьуна. Я Бельгехь, я цхьанна меттехь Mercedes, BMW больше 3 лет гарантии производителя яц хьуна. Ахь юьйцуш йолу догӀу сайт тӀехь гинарг иза замануха еш, дополнительная гарантия за дополнительную сумму, да, дополнительная гарантия от дилеров, которые перепродают и так далее, уьш хир ю. От Mercedes центра или BMW центра больше 3 лет нету гарантии. Суна цхьана хенахь Цхьаммо олуш хезнера БМВ-са миллион километров гарантия ло аьлла. И ас муха ло, елиш ма яц, ма сервис 150 тысяч ма ю аьлча, потом мы посмотрели, и оказывается, миллион километр на 2 года аьлла, ярци. То есть без ограничения ярах как бы. За 2 года хорк ма яц миллион километр. Как бы без, ши шо, но без ограничения километров аьлла, БМВ-с дина аьлла, иштта цхьа хӀума тустелла суна. Но если 2 года, то без ограничения. Но важа дӀадаг. По крайней мере, ас лелош машина ма ю ас иштта, и заводской ю или дилера ю ца хаьа суна ас. Причём ас до этого лелийна шина Toyota также бесплатно йохчу та ма йиний ас, пхи шо дӀадаллалц. Нет, Toyota-с дерг ца хаьа суна, Toyota это уже Япония цигахь, я думаю, дукхох хир ю цигахь. Но хӀара, яра европейцаш буй, кхера яц ма хаьа суна. Юха машина тӀе, любой даже машина йоьдуш хьалха хьайн номер кӀелхьа цхьа, или оцу, прямо как рекламный даже язйина оцу машина тӀе, я рекламный оцу гаражан тӀе, 5 лет гарантия аьлла язйина часто гуш строка ю-кх суна, очень часто. Причём массанхьа повторяться деш, одно и то же. 5 лет гарантии, 5 лет гарантии. Кроме Dacia, суна массанхьа. Замануха йогӀу, это значит, там какие-то дополнительные платежи или что-то присутствует. Гарантия производителя максимум 3 года. И то эти 3 года, допустим, хӀинца Германи хьа цхьа ши шо бен ца ло, и дополнительно, и цхьа шо хьуна хилийта, ахча дала деза царна. ХӀокху Швецехь, нагахь санна Швеци ахь чу ялийна а йоцуш, хӀокхуза официально кхера болу дилерш чу а ялийна, кхузахь йоьхкина елахь, по умолчанию кхо шо гарантия ю цунна. Нагахь санна иштта яцахь, тӀаккха цунна а яц ши шо бен гарантия. Ахь Ӏайха, масала, чу ялийна кхин цхьана Бельгехь, Германехь ийца яц. Цунна ши шо бен хир яц кхузахь. То есть оцу гарантица долу и чӀогӀа йоккха ограничение ю европейчу. Ну, ас дилерш дина ду я хьан дина ду ца хаьа суна, но кхара дополнительно за это цхьаьнгара доккхуш ахча дац, цӀоху Бельги. ТӀаккха юха единственное цара суна, я помню, сан цхьа аккумуляторца проблема хилча, ну, йоьхна эцара сан аккумулятор, как бы, может быть, цхьа барахлита йолу. Именно на аккумулятор кхо шо бен дац хьуна элира соьга. ТӀаккха мотор кхин цхьа более тяжёлый хӀума хуьлехь, а аккумулятор как бы, как хӀунца кхара, цхьа entretien олу-кх кхара, цхьа уход еш хӀума ду-кх хьан, масло хийца деза ахь хьайн счётах, кхин деза ахь хьайн счётах. Шадерг ахь официальный гараже ца дахь, юха гарантих волу хьо. Иштта хӀуманна юкъа доккхуш ду элира соьга аккумулятор дерг. Кхо шо даьлча хийца езаш ю хьан масла. Но йоьхна йолу хӀуманна по вине завода-производителя аз йохахь, мотор, коробка, шуьга хьадина къамел. И кхечаьрца а машен масла эца дагахь, кхечаьрца а ма дийциний ас обсуждать. Массанхьа чекх ца ваьлла. Мерседес, БМВ ас вообще обращаться ца дина, уьш дукха еза ю. Peugeot-ца, Renault-ца масла кхечаьрга, Volkswagen-и церан массеран, плюс-минус. Цхьа тӀе ларх церан. Германия, Audi, хӀу ю хӀара, BMW, Mercedes-и 2 года гарантии, 100 тысяч пробега ю, у Audi 2 года и 150 тысяч ю, у Porsche и у Volkswagen 200 тысяч и 2 года. Йо, оцу Мерседесу, БМВ-с Германехь кхин за дополнительную плату кхин цхьа шо тӀе туху хьуна. Амма цунах ахча дала деза. И опция ло цара, ну, иза 100 эзар яхана хила езаш а яц хьан иза. Как бы хан тӀе туху цара хьуна. А вукхара хӀинца оцу Тойоташий, Кореерчу яхьаш йолу машенаший, цара именно оцу гарантица, как бы, они выигрывают, то есть они более конкурентные условия предлагают на гарантии. Цара пхи шой, ворхӀ шой, и чу ехь цара, соответственно, йоккха плюс ма дуй иза. Ас къаьстина оцу Бельгехь хаьа суна, масала, хьан гаранти чекхъяьллачул тӀаьхьа оцу Мерседесца доцу отношение к человеку, да, гаранти дӀаяьллачул тӀаьхьа. Хьо тергал дӀа ца воху цара оцу чохь. Цхьа вообще, ну, заметно хийцалуш церан цул тӀаьхьа. Выигрывают тусо. Гарантия, допустим, и Toyota, и сейчас, как, куда? Оца. Хьо чӀогӀа юкъера вуьйлу хьо, сан ваша, сан вуьйлу те хьо, я масийра вуьйлу те? Может быть, связь ца хилла, Wi-Fi тӀе тасавелла. И дают часть гарантии алсам уж, они на этом даже выигрывают, потому что ты должен масло заменить именно там, там, колодки. И два-три раза дороже бывает, чем в других штатах. Иза-м, да, я понимаю, что нагахь санна иза муха нисло, а если взять вводные, то есть за основу взять, что хьан машен юха а ца юху, цунна производители бехк болуш, цунна хӀума хила а ца хуьлу, амма ахь ваха воьдуш и волчохь, цунна ТО ян езаш ву хьо, ТО-х ахча ло ахь, иштта нийса боху ахь, тӀаккха хьуна пайдехь ца хуьлу иза. Амма хьан нагахь санна цхьа хӀума галйолий оцу машене, цунна гаранти а йоцуш, масала, партикал фильтр галйолу хьан. Эцу меттехь оцу гарантино чӀогӀа гӀо до хьуна. ХӀунда аьлча гаранти а йоцуш хьуна и хӀума хилча, хьан чӀогӀа дукха ахча охьадилла деза и даеш. Я двигатель галйолу хьан, я коробка галйолу хьан. И хӀуманаш хуьлуш ма дуй, кест-кеста нислуш ду и хӀума. Мел цӀена, мел еза машен хьоьгахь елахь а, хьуна кхузахь нисло хьуна иштта долу хӀума. Цундела гаранти чӀогӀа оьшуш ю. Тойота, масала, хьо официальный дилерский гараже ахь детта хиъчахьана, шайн Тойота гараже ца хиъча магадо цара, но минимум шарахь цхьа оза, масала, хьо шарахь шозза хийца езаш хуьлий хьан, иза нехан цхьа оза, минимум шарахь цхьа оза Тойота гараже хийцийта деза хьан аса. Иза ахь дичахьана гарантих ца волу. Ассаламу алейкум. Тумсо, а как ты смотришь на то, что по шариату на машину нельзя делать полную страховку? Ты придерживаешься этого мнения, баркалла? И суна и страховкаца долу хӀума хӀун аьлла хиъна шуна, иза цхьа дикка таллам бина гӀуллакх дац иза оцу Ӏеламчу наха, и хьарам ду аьллачара. Ас и дуьххьара сайна и фатва шазанчу хенахь и хьарам деш. Церан, иза гой шуна, иштта долу хӀума, иштта фетваш, уьш муха ду? Къуръан чохь я суннатехь нисса дӀа а дона, страховка хьарам ю шуна аьлла яздина, ваьдина я аят, я хьадис ма дац и. Цара и хьарам дечара и муха ду дона? Цу юкъахь хӀара ду, цу юкъахь риба ду, цу юкъахь дона азарт ю, цу юкъахь хӀара ду, хӀара ду, неопределённость ю, ши барт бу олий, иштта олий дӀадоккху цара. Амма суна цара и даладечу хенахь, и билгалонаш цара вахьавоьккхучу хенахь, суна гуш дара уьш и таллам бина дина доций. ХӀунда аьлча цу юкъахь я риба дац, я дона азарт яц, иза цхьа нийса дӀаолучо, и тӀехьочо дона нийса тӀе ца дахьар билгало яра суна цигахь гуш. ТӀаккха хӀинца цкъа дуьххьара фатваш муха дара дона, иза ца йитча хьо араволуш ца хилча дона, и минимальный я езарг дона, иза ахь ян хьуна мегар ду, иза а ца еш хьо лела бакъо йолуш валахь, тӀаккха иза а хьарам дона, иза ма е бохуш, иштта дара кхин. ТӀаккха кхин хӀун дара цигахь дона, нагахь санна и йоцуш хьо аравала йиш йоцуш, и минимальный нагахь йина, юха ахь авари йинехь, тӀаккха цигара юха ахча эца хьан бехк боцуш авари йина, я, масала, хьан бехк болуш йина, цунна и ахча, оцу страховка луш долу ахча использовать дан мегаш дуй? Оцу Ӏеламчу наха хӀун олура, ахь дӀаделларг дуй, ахь цу чу дӀаделларг иза бен хьанал дац хьуна. Масала, ахь страховках цхьа кӀезиг хӀума ло-кх ахь цунах, юха хьуна авари йича, хьан бехк боцуш авари йича хьуна машен тайа цара луш дерг дукха ма дуй, ахь дӀаделлачул а. Цара олура, хӀан-хӀа, ахь дӀаделларг бен хьаэца йиш яц, цул дукха ахь эцахь дона риба ду олий. ТӀаккха хӀинца дийношкахь ду-кх иза дона, Фулайчо къамел деш гина суна дона, Фулайчо проблема яц боху иза. Ахь цига дӀа кӀезиг деллехь а, нагахь санна иза авария нисъеллехь, цигара хьаэцна, цара хьалуш дерг хьаэцна, иза хьайн машен тӀедахийтар проблема яц. Ас бохург иштта тахана хӀинца иза проблема яц, Фулайчо эли, иза жим-жим оцу хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна, иза и хьарам ду аьлла хилла фетваш дӀадер долуш ду аьлла хета суна. Иза сан дог ца боху шуна, ас цкъачунна царна дуьхьал хӀума ца боху ас, иза цара хьарам ду бохуш дерг ас хьанал ду ца боху. Амма иза цхьа дуьххьара дона цхьа хӀума шайна тӀедеанчу агӀор кхета а дой, цунна цхьа фатваш ло, юха цул тӀаьхьа и фатваш хуьйцуш дукха гина-кх вайна, и санна долу хӀуманаш. Оцу криптаца хилла-кх и масала иштта хийла Ӏелимнехан фетваш дара, и крипта юкъадаьллачу хенахь иза хьарам ду бохуш. Иза тахана хьарам дац аьлла, хьарам ду баьхначара а дона хьарам дац аьлла. Оцу къайлана тӀе баьхкина. Цундела хӀара иштта тӀаьхьарий дикка оцу хӀуманна тӀаьхьакхиъча дуй, иза дӀахуьйцур долчунах тера хета суна и хӀума. Хезаш ма вара со, варий? ХӀа, варан хьо, хезаш ву. ХӀа, хезаш ву. Суна ChatGPT-га хатта ваха деза со. Действительно, суна хӀинццалц мел хаза дерг хаза хилла тӀехьа. Действительно, ChatGPT-с боху оха шишаме гарантия яц на Mercedes, на BMW. ТӀаккха иштта кхидӀа йолчунна яц бохуш ду-кх. Но Toyota-на 10 шо гарантия йолий хаьа суна точно. И суна дукха машенаш тӀе ахь гараже тӀе вахча, и царнахь массанахь кхуза оха Бельги 5 лет олуш, массанахь хьалтӀайоьхна. Кроме Hyundai и Kia, церан 7 лет дара. Язйина, именно, ас го-кх суна ChatGPT схьа а боху, ну, язйина массанахь 5 лет warranty аьлла реклама хуьлу-кх церан оха Бельги хьалтӀайоьхна. Иза 100 процент дона церан юха и 5 шо гарантия хилийта ахча дала дезар ду-кх царна. То есть и реклама ю церан, замануху ю иза. А потом маленьким шрифтом там будет прописано, что нужно дополнительно заплатить за эти дополнительные года. Ну, Toyota кхоъ чекхъяьлла, кхоалгӀа керахь цаьрца массо а. Не-не, ас уьш ца юьйцу, Асланбек, да. Ас бохург чисто. Эти, понятно, эти, наоборот, берут этим, то есть гарантии они берут. Ас буьйцурш хӀорш боху, немцой буй. А юха Dacia-с тоже цхьа чӀогӀа рекламировать деш йина анонс ю ша, 3 шо долчу 4 шо хьалдихина. То есть эггара гӀийла хӀокху Dacia ю кхуза. Вукху 150 йолчу 100 тысяч километрами гарантия ца луш. Ю аса и эггара сера гӀийла долу 3 шо, 4 шо шаьш хьалдихина аьлла, реклама а гина суна Dacia. Цара кхин, оха Бельги-м дац, кхин совнах ахча а ца доьху цара. Церан массеран хӀун ду хьуна аьлча, ахь хотя бы раз в год ду Toyota вукхеран шайга детта хийцийта деза ахь бохуш а хӀума ду церан. Кхин совнах ахча дала дезаш хӀума дац-кх церан, ас доцург. Амма и гарантия чӀогӀа оьшуш хӀума ю шуна иза, оьшуш хӀума ю, дика хӀума ю. Шозза дона чӀогӀа кӀелхьарваьккхина со гарантино. Цкъа эцна йолу машен двигатель блок иккхина хилла. И двигатель хийцина суна по гарантии. Нагахь санна гарантия йоцуш и нисделлехьара, суна мел зе хилла хир дара. Двигатель хуьйцуш ойла йо. Зе хилар совнах мел дукха дона болх бара, цхьана каре езара и двигатель, юха хьаяй дона, кхечу пачхьалкхе къаьхьа де ма ду иза. И ша долу хӀума оцу шайна тӀе а лаьцна оцу гаражо оцу машен эцна йолу. Цара дона чеха даьккхина машен шаьш хьа а баьккхина, цуьнга дӀа а йигна, суна дан дезарг дан а дина, двигатель ша хӀума хийца а хийцина, юха машен хьаялийра цара суна. ТӀаккха шолгӀа хилларг иза гуттар а зе хир долуш хӀума дара, дона, партикль фильтр. ЦӀена машене партикль, 15 эзар бен яхана йоцучу машене партикль фильтр тӀеяхар. ТӀеяхар бохург ду, машен дӀамоьдура, ошибка яра-кх цо гойтуш. И партикль фильтр хийцира суна по гарантии. И хуьйцург минимум цхьа от 7 до 10 тысяч евро вадийла дезара сан. Нагахь санна ас сайн киснах сайн хийца езаш хилахь. То есть, да, конечно, обслуживание у дилера иза ахь цхьанхьа вахана Ӏеха даьтта хуьйциччул я колодкаш хуьйциччул, ну, дуккха езо нисло хьуна иза, боху ду. Амма иштта цхьа хӀума хьуна тӀе нисделча дуй, и шадерг меттан хӀутту хьуна. Да, ещё что немаловажно, и машен, хӀинца и партикль фильтр йоьхначу хенахь, и машен цара шайгахь латтаеш хан юй, иза цхьана дийнахь чекхдолуш хӀума дац, иза донциг, цхьа кӀира мел кӀезга дийлар моьтту суна цара машен латта хӀунда аьлча, цкъа цунна диагностикина иза галъяьлла хилар, и хийца езаш хилар гучуделира царна юха. Цара заказ йо цунна, юха и хьакхаьчначул тӀаьхьа хӀоккхул дан дезар ду шайна олий билгалдоккху. Цхьа кӀира дийлар моьтту суна хӀинца, билгалдала ца догӀу суна. Оцу кӀиран чохь и машен шаьш долчохь шаьш латта йийриг хьуна, прокатера машен йоккхуьйту хьуна, хьоьга машен юьту. Ну, и бакъдерг хӀун машен ю хьажан ду иза. Оцу машенан класс ю иза, иза мел езо машен яла до цара хӀума. Уьш цхьа йорах хилча ца дан мега цара. Амма вуьшта аса бохург цхьа хьайн гӀуллакх юкъера ца воккху хьо. Хотя, конечно, ну, цхьа доккха гӀуллакхаш яц хьо цхьана машенахь, ну, низарге некъ бан гӀерташ хьо ваха везаш план цхьа хиллехь-м юкъера вер ву хьо. Цара прокат йийла машен тӀехь инзаре некъаш. Хотя бан йиш йолуш ма ву хьо, вигала ма дац церан. Хьайна лаахь. То есть хьо цхьа ограничение ца туху цара. Нагахь санна машен галъяьлла, цара дӀахӀоттийний, хьуна обычно прокате машен оьцучу хенахь цунна по пробегу цхьа ограничение ма хуьлу. А хьуна иштта йолу машенан цхьа ограничение ца хуьлу, хьайна ма-тов ду хьуна. ДӀахьаккха. Иштта шаьш тайечу хенахь суна дан прокат машена елла цаьрца. Аса цхьа лишний царапина хӀума ма яхьара бохуш. Иштта цхьа федераци дар кхуьуш аккуратно лелийна аса, аса кхин гена дӀа ца вахана. Машена при любой машине ло цара хьуна, шаьш тайина бовлалц. Иза, ахьа оьцучу хенахь, масала, цунна цхьа иштта кхерам балахь, цхьа хӀума, хӀинца цхьа йолу меттехь хуьлу иза. Юкъахь йина йоцуш йолу хӀума ахьа йина олий, хьуна тӀе вала гӀерташ, цхьа иштта хӀуманна хьо кхоьруш валахьа, кхоьруш валахь, аьлча ларлуш валахь. Хьа оьцучу хенахь гонахьа видео яьккхина. Хьаэцча хьан дац юха. Хьуна тӀе хӀума уллор йоцуш яра, я хьуна нагахь санна цунна тӀехь цхьа сакхт гиний, оцу сакхтан видео яьккхина, хӀара аса хьаоьцуш долуш дара аьлла. ХӀума дича хьан. Амма бакъ дича, дилларш Ӏехош хезна дац суна хӀунда аьлча царна цхьа смысл яц хьо иштта Ӏехо. Хьан, со-м айса цхьа царапина яр кхоьруш лелла бахара. Сайн машенан цхьа царапина яр бан ца кхоьрура со. Церан машена юха дӀаяьккхина хьал дуй церан. Церан прокатера а ца хуьлура машена, церан шайн машена хуьлу именно для тех, нахе дӀа кхийдош, шаьш ремонт ечу хенахь. Шайн для этого машена хуьлу церан. ДӀахьа луш. В основном цӀена машена а хуьлу аса. Лишний раз царапина ца ян гӀерта кхо, хӀунда аьлча коча баркар кхоьруш. Сайн машена-м сан массо а хенахь исцарапина хуьлу. Машен тюнинг шай ба Европе. Распространен в Европе и олий цунах. Ахой цӀапе олуш чу звёздное небо йой чӀогӀа ара лелха нах. Оцу машенаш, цу машенан еш йолу тюнинг, оцу машенашна еш йолу доработкаш дона, и хӀума оцу Россехь чӀогӀа развитый хӀума ду-кх Россехь, СНГ. Вай Европехь дац и. ХӀинца оцу Россияхь бакъала чӀогӀа специалисташ бу оцу Россияхь, СНГ. Ша дон цхьа инженерш санна. Кху Европехь производитель, завод-производитель вуй дон, церан санна, церан на уровне дон, церан санна инженерш ву оцу Россияхь болх беш. Цара машен цаьрга дӀаелчахьана, чулаьлчахьана цара дон, цунна ца деш хӀума дац. Раздушка, задушка дон, цхьа хӀун дина чип-мип. Кхузахь иштта йолу меттигаш кхуза ялахь а, цхьа даьржина дац иза дон. Спрос очень слабый на такие вещи. ХӀунда аьлча нехан цхьа необходимость яц нехан оцу хӀуманца кхузахь. Вай цӀахь хӀинца и хӀунда ду, развитие хӀунда хилла оцу индустриян? ХӀунда аьлча даима цхьа доработкаш еш, цхьа иштта Ӏийна вай. Нахана цундела хӀуманаш Ӏемма, кхузахь дац иза. Кхуза дукхах болчарна вайна, хӀинца вайна оцу машенан цхьа хилча, цхьа догӀу геннара цу двигатель чу вала везаш хӀума дацахь, цхьа вай вешка дало-кх дукхах долу хӀума. Кхузахь иза ма дац. Там жимма кӀезиг хӀума хилча дон кхарна, чулала ма еза хӀара машен. Тумсо, Европе, в частности Франции, машен тюнинг йина хилча, при аварии страховка не покрывает. Иза царна гучудолехь даже на мотор типа чипа. Да ладно, это интересный момент. Страховкаца дерг-м ца хаьа суна, и вуй, чип хӀума йина хилча, гаранти тӀера дӀаер ю-м хаьа суна машен. Амма страховка дӀаялар иза вазичи ца хезна суна цара. Наверное, скорость и тӀехь дӀайолуш хир ю-кх страховка, потому что тем самым хьайн страховка Ӏехош ву хьо. Хьуна страховка мах назначить бечу хенахь, хьан машенан скорость, хьан машенан мощность мотора учитывать назначить ма бини мах. Если бы они знали, что цуьнан мощность лекхарох ю, то цара лекхарох страховка юлгира хьуна. А по одним данным страховка йина хьайна, а потом цуьнан мощность усилить йина ахь масала. ТӀаккха страховка Ӏехийнарг ву-кх хьо. Да, я не могу себе представить, как это будет вот технически выглядеть, допустим, страховка, муха, чип йина хилча страховка муха гучуяла еза иза, цунна хӀун диагностика еза цара. Сан чӀогӀа цхьа маловероятный хӀума ду-кх иза. Цкъа а ца хезна-кх суна цхьа иштта хӀума тӀехула проблема хилла олуш нахана. ТӀаккха и цуьнан мощность, это тоже обычно цига хӀун хилла дона, оцу машенан модель, цуьнан год производства, и всё, там дальше как бы все данные у них уже автоматически идут. А хьайгара цхьа мощность олуш ма яц цигахь. Я цара хьоьга хоьттуш дац, ахь цунна хӀума диний, ца диний, тюнинг йиний. То есть это вообще страховкаца къамел дечу хенахь цу юкъахь фигурировать еш хӀуманаш ма дац уьш. Я хьуна цара еш цхьа ограничение яц, цунна хӀара ма делахь, цунна важа ма делахь аьлла. Цара хьуна единственное еш ерг хӀун ю, цунна пробег, масала, оцу шарахь, страховка йолу оцу шар чохь, хьуна кӀезгох пробег хилча, кӀезго дала деза хьан, то есть, масала, хьуна 20 эзар гӀур ву со олий, иштта билгал доккху ахь. Эцу меттехь коча баккха йиш ю церан хьан, нагахь санна цул дукхох пробег хилахь, дукхох яьккхина, тӀаккха хьан страховой случай юкъе ца йогӀу иза аьлла, цхьа это формально бахьана ду иза, ну, цунах тасабала. Нагахь санна и дукхох хьан и ялахь. Цхьа дукхох болчу наха лар ца доккху иза, ну, 5000 бен гӀур вац со олий. Йоккху и. Цул тӀаьхьа бале дала йиш йолуш хӀума ду иза. При аварии. А вуьшта, цунна цхьа тюнинг йинера аьлла, цкъа а ца хезна-кх суна кхузахь иштта цу хӀуманна тӀехула проблема нахана хилла аьлла. У нас люди бедно всю жизнь жили и пытались сами всё делать, и поэтому вынужденно учатся такому делу. Да и гарантии и страховки никогда не было. А в Европе денег много, им легче в гараж отдать. Да и вообще чипированные машины в случае чего штрафуют. Единственное, хӀинца окху хӀуманна ойла йина ас тхуна иза. И чип-тюнинг яра, и вмешательство в конструкцию мою из как бы машины. То есть это может быть, вполне я допускаю, иза мегаш ца хила мега Европе низамашца. ТӀаккха иштта и делахь, оцунна тӀе а тевжина страховко хьовзадан йиш ю иза. Машина цхьа дина яла. Амма вала хезна дац суна иза, хӀунда аьлча кхузахь даьржина доцу дера и хӀума. Опять-таки, от страны к стране ду иза. Масала, цига лахахь Франци, цу агӀорахь, и санна долу хӀума, и хӀуманаш, и да, машен тюнинг ярий, и партикль фильтраш дӀаяхарий, цхьа и хӀума чӀогӀа даьржина ма дуй цигахь. Вмешательство в конструкцию. Вот Франци кхаьчна, шайла машен Ӏаьржа кӀуртуш йоьдуш хуьлу церан, это в порядке вещей. Кхузахь цхьа Ӏаьржа кӀуртуш машен йоьдуш, полицин гахь ду, дукха сих кхочуш вогу кхуьштан. Кхузахь иштта даьржина доцу дера, цундела хезна ца хила мега, иштта хӀума, цундела кхузахь ца леладеш хила мега и страховкаш. А Франция, Италия цу агӀорахь лелор ду, возможно, с этим связано. Томсо хила йиш йолуш хӀума ду-кх цо бохург. Германехь хьайн чӀург хила ма еза юьйсанна яцахь, ахь авари йича, страховко ахча ца ло. Я, аса ма хила йиш яц, ца бахарх, ойла еш вара со оцу хӀуманна. ЧӀург хила ма еза юьйсанна ца хилча, иза бахьана ма дуй, иза страховкан, царна лиъча дона. Цунах тасабала йиш ю церан. ХӀунда аьлча нийса хила ма еза юьйсанна йоцуш йолу чӀурго авари яйта кхерам бу. У полиции есть свои гаражи, где загоняют твою машину на свой техосмотр. В случае выявленной неполадки полный ставят штраф. ХӀа, и-м хаьа суна. Иза-м, кхузахь цкъа тӀе а нисвелла со, кхузахь цхьанхьа чу ца леллара, чу ца леллира, цхьанхьа ара а яьккхи, автобан тӀехь, масала, дӀа а хӀуьттий, цунна гочдича, муха хуьлу иза? Оьрсийн маттахь гочдо ас цунна. Летучий техосмотр. Иштта гочдо цунна, оцу дийча, как будто бы техосмотр на лету бохург санна. ТӀаккха цара хӀун до, хьо саца а вой, суна хьахийтарехь дона, аьлча, и техосмотраш по левому цхьа яна меттигаш хуьлуш хир ю-кх. Аллаху аӀлам, царна муха ца хаьа суна кхузахь. И, видимо, иза ахь и нийса йина ца йина хьош хила мегаш, я иза йинчул тӀаьхьа юха гала а яьлла машен а дӀахоьхкуш ю яц хьош хила мегаш. Ца хаьа суна, цара саца а вой, оцу машен ахь гараж чу а леллина цунна ТО еш йолу, цунна еш йолу контроль ю, и контроль йо-кх цара хьуна, только гараж чохь ца йо цара. Ша долу хӀума ду, хьан щёткаш, уьш муха болх беш ю, массо а хӀумане хьовза а хьовсий ду, хьан фараш, свет тохар ду, поворотник ег, сиденье ег, ремниш ду, дехна ша долу хӀума хьовса а хьовсий юха, шайна цу тӀехь цхьа кардахь, масала, нийса доцуш. И хьоьга яза а дой, протокол, хьадоуьйту хьуна имейл тӀе. Цу тӀехь язйина хуьлу, хьан дан дезаш дерг доцург. ТӀаккха иштта меттехь царна цхьа хӀума гучудалахь, масала, машен, дӀахаьхка йиш йоцуш долу хӀума ду, иза гучудалахь, ван воккхар ву тӀера, ван ваьккхина машен, эвакуатор кхайкхина дӀаюьгур ю. И хӀума нисдаллалц хаьхка йиш хир яц. Цига Швеция ю баха иштта проверкаш летучий техконтроль? ХӀаъ, цкъа тӀе нисвелла-кх со иштта, техконтрольна тӀе нисвелла. Цара яийна соьга дона хьан дворникан и резинкаш юй, уьш кестта цӀа чун мегаш ю хьан уьш дона, амма кестта хийца езар ю хьан уьш, хийцалахь аьлла. Ас мегар ду дона, резинкаш ца хуьйцур, машен хуьйцур ю ас кестта аьлла. Машен хийцира. То есть я имею в виду настолько, да, тщательно ша дона хӀума хьовса-хьовсий. Хьуна дона хаза полицера официальный имейл йоху. ДӀаяьлла имейл тӀе цигахь я ша йолуш, цара мел йина йолу проверка ша дона хӀума яздина хуьлу цу тӀехь. Суна хьан хаттарехь уьш, именно оцу резинкашна тӀехь бойла ма бац уьш, просто еччера массо а ма хьийсина уьш. А оцу чу милох бензин, дизель дотта хьовш, а хӀума а хила мега церан заодно. А, вот, кстати, и хӀума, и кхузахь, и даьржина доцу дера, и кхузахь ца дечунах тера ду иза, хӀинца ахь бохург дуй, и дизель. Оцу Францехь ду-кх и чӀогӀа дона, полицис саца а вой, оцу чу цхьа хӀума Ӏуттий, цунна босс хьовсу уьш, дизель и босс а хьовсий. ХӀунда аьлча и сельскохозяйственная техникана чу дуттуш долу дизель кхечу басехь хуьлу церан. ТӀаккха наха дона и лечкъадеш, я лечкъадеш дала, я заправкашкахь дона иза шайн Прямо доттийш йоцча. Заправки чу доттийш йолуш. Ну, канистра чу доттийш йолуш, прямо заправки. ХӀа, вот и хӀумаш леладечунах тера ду, тӀаккха цигахь контроль ю. Кхузахь и хӀума ца до. Кхузахь бак чу уьш хьовсина бац, хьовсалур бацара уьш ма-дарра дийцича бак чу. Дона цхьа шай, иштта атта чу ма ца валой хьо оцу бак чу. Бак чу ца хьовсура, амма вуьшта доьхкинарш, ша долу доьхкинарш дӀатесна цаьрга а хьовсура, фараш дона, поворотник шайга хӀума болх беш хилар тӀаккха. Машен, видимо, латайина оцу чохь ца хаьа суна дона, шайга хьовсура. И дворник ша дона, Ӏайса хьовзина. А, ну, естественно, ВИН-номера не смотрят, это стандартная проверка иза. Оцу тӀехь йолу ВИН-номерш хьан кехаташ царна сверка йо цара. Так, Мерседес дилер в час сколько стоит? Аьлла, хаттар даийтина суна хӀара. ХӀун бохург ду, кхетий со, и Мерседес дилер в час? Цу хаттарах ца кхетий хьуна. Гараже болх боху хир ду хьуна цо, масала, Тойота, например, 100 евро в час бу болх. Мерседесе примерно иштта хир бу, может, чуть дороже. Иза хӀун бохург ду? Иза алапа бохург дуй, иза белхалошна луш долу, я муха дуй? ХӀа, машина чу леллича, оцу машинаца бина болу болх буй, иза оценивается 100 евро в час. Масала, даже даьтта кхуьйцучу хенахь у них также оценивается. То есть, а чу дуьттина долу, хийцина долу даьтта мах а хир бу хьуна, любой, масала, фильтр, хӀуманаш хийцинехь, церан мах а хир бу хьуна, хьуна счёте. И плюс 100 евро в час цара бина болу болх. Ну, цхьана шина сахьтехь бойлахь, плюс 200 евро, кхоана сахьтехь бойлахь, плюс 300 евро, иштта хир ду-кх, помимо этих запчастей. А, делахь, и ца хаьа суна боху, и суна и язйина цара хьалуш йолу фактури тӀехь суна и гина дац, церан сахьташкахь белхан мах оццул бу аьлла. Валлаху аӀлам. Ну, хила мега церан иштта. Суна ца хаьа церан и расценкаш муха ю ца хаьа суна. Суна цара даже имейл тӀе шай хӀума хьадайта цара, иногда хьалха 80 бара шай, 100 евро хьалабаьккхина шай аьлла. Имейл яйтира цара суна цара. Салам алейкум, я нахожусь в Америке, у меня машина стояла во дворе, где убегал от полиции, и они ударили мою машину, зад полностью смяли. У меня не было страховки, и поэтому мне не выплатили. И я сделал страховку, не починил машину, у меня фотки даже не попросили, через 2 месяца я снова сделал аварию, но теперь специально я получил полную выплату. Ну, осуждаю, осуждаю. И дизель фурнаш чу дуттуш дерг ду я дац хьош проверка ю, и масала, и фурнаш чу дуттуш дерг дора хила, амма тхуна фурнаш аьлчи, Кхузахь фурнаш лаьцна, сельхозтехникан чу дуттуш. Лелош долу цхьа дезиг ду. Амма суна со кхуза нисвелла вац цкъа оцу хӀуманна, уьш хьожуш ду, машен чохь хӀун дезиг ду хьожуш. И суна гина дац, я Норвегехь болчара дуьйцуш хезна суна, дона, шаьш и чу дуттуш, важа ду леладеш даима цкъа а, дона, шайна хьовсам бац бохуш. Фурнаш чу дуттучу стагана шен закон чу дотта бакъо ю хьан, просто цаьргара кердара причина, цара лачкъийна царнахь дуьхкина иштта хир ду, незаконный. Но вуьшта такой же дизель ду ас, отличаться деш дац. А уж сельхозтехника ю, оцу чу дуттучу стага аз уже специально шен тӀе басар тоьхна ду, чтобы отличить дайта. Ду. Аз дотта бакъо яц. И цӀий долуш хуьлу моьтту суна и Францехь. Кхузахь ца хаьа суна, хӀун боху суна цара. Цига юха хӀун ду аьлча, ахьа шен акцизный налог, дукха точно муха ца хаьа суна, шен специальный налог ма ю обычно соляркан тӀе тухуш ерг. А цунах а налог ца йиллина цара. А налога юха некъаш, хӀуманаш ду хьуна. ТӀаккха даже если хьоьга трактор елехь а, а трактор ахь некъа тӀе йоккхуш ю, асфальт некъа тӀе, асфальт. ТӀаккха хьан оцу чу аса дотта бакъо яц боху цара. Но если а трактор только поле тӀе хоьркуш елахь, тӀаккха цу чу цӀе дага дотта бакъо ю. Перед оформлением страховки не проверили состояние авто? У каких благотворителей страховку делал этот брат? Кхузахь да ма дац, онлайн ма ю а страховка, телефон дӀа а тухий. Я онлайн ю а, я телефон дӀа а тухий ю а. Цхьа суна опять-таки от страны к стране хир ду и. Иштта Ӏеха беш. Кест-кеста иштта Ӏеха беш. Дукха меттигаш нагахь санна пачхьалкхехь нислуш елахь, цара йийр ю. Проверка, избирательная йийр ю, я массарна йийр ю, я цхьа видео я это, я ца хаьа суна муха. А вуьшта хӀинца кхузахь, масала, ас хӀинца телефон тоьхна сайн страховкица дерг дӀа а даьккхина, кхечу страховкица ас барт беш хилча, уьш цхьа а сан машене хьуьйжур бац баш. Телефон чухула страховка йийр ю сан машенан. То есть в теории хӀинца оцу дуьйцург дан проблема яц. Машен тахана цхьанхьа дӀа а тоьхна, юха телефон тоьхна, постфактум страховка йина, юха и дӀатоьхна аьлла, иштта и хӀума дан лиъча ма, и дан проблема яц иза. Далур ду иза. Ткъа дукхах йолу страховко и кхин баш толлур дац иза. То есть у них настолько много этого всего цара хьуна. Я дала дезарг цунах хьалур ду. И доцург хийла хӀинца муха хуьлу, масала, минимальный хуьлу и страховка, трафик олу цунах кхузахь. Юха половинчатый олу цунах дона. Это средняя между full и вот этой минимальной. И важа full хуьлу, как бы полная. Вот и юкъерниг, и half олуш ерг. Цо оцу трафико, минимальный чу деш дерг шадерг до цо, ну, плюс лобовой хьан нагахь санна, лобовой аьлча муьлхха долу куьзга хьан эккхахь, и куьзга хуьйцург. Ахь цхьа взнос еза цигахь, 100, кхузахь 150 дара, 200 дара евро ду моьтту суна иштта. Ахь и ло, а диснарг цара тӀело. ТӀаккха кхин цхьацца хӀума, масала, машен егча, цунна выплата йо цара иштта цхьацца момент чух цигахь. ХӀинца и хӀума ма ду, и лобовой, масала, эккхаш бу-кх и хийла машенахь, автоматаш тӀе гӀо лелаш, тӀулг кхийта эккхаш бу иза. Кхузахь хийла иза меттиг чу, кхузахь иза эккхинчул тӀаьхьа постфактум, то есть эккхаш хенахь яц хьан и half страховка, иккхинчул тӀаьхьа юха и half а йой. Юха цул тӀаьхьа нуна тӀе а юьгий, хӀара хийца изар олий. Иккхина сан дона цо, йинчул тӀаьхьа иккхинчу санна. Олу, и хуьйцу, цхьа кега ца до цара, дуй? То есть иза дича, то есть дагадеъча ма иза, дан проблема яц иза. Амма дан ма де дона иза, дан мегар дац шуна, осуждаю. Россехь-м чӀогӀа толлу и шадерг. Яхча хьа ца луш. Россия страховка болх беш я, Россия болх беш я, ла Нохчийчохь болх беш я ма яц. Нохчийчохь страховка иза тӀехь ду просто хила дезаш. Цхьа обязательстваш йоцуш. Если ты делаешь стопроцентную страховку, то тебя просят прислать фото авто со всех сторон. Не, не просят. Кхузахь не просят. ХӀуъа страховка еш елахь кхузахь, телефон дӀа а тоьхна. Фул еза суна аьлла, фул йийр ю цара. Бохург йийр ю цара. Цхьа а я сурт а тӀера дац вайга. Опять-таки, хьан хӀума шен ю хьаьжна хир ду и, наверное, ахь телефон тоьхна сан Opel ю 98-го года, ала, эццахь шек бевлла. Со цунна фул ян гӀерташ ву ала. ТӀаккха сан сарча даийта видео яйта ала а мега цара, хьо явно машен кӀелхьосса, я шуьй кхийта кхийташ. Амма вуьшта хьоьгахь ерг ду, цхьа цӀена машен елахь, телефон дӀатоьхча, хьоьга цхьа а сурт даийта эр дац, фулла, мулла, хьуна еш йолу страховка йийр ю хьуна. Швецехь дика хӀун ду, масала, хьо машен цӀахь йитина, цхьана шина баттана садаӀа вахча, и страховка на паузу хӀотто йиш ю. Масала, Бельгехь дац и страховка, номерш йоьзна ю. Страховка сацаяхь, номерш сдать ян еза. Так что шведам во многом респект. И хӀума дика ду кхузахь боху, машен страховка хӀоттайо ахь паузе, важа налога хӀоттайо ахь паузе, то есть ахь некъ тӀера. И опция ю кхузахь. Машен учётера дӀа а ца йолу хьайна в российском понимании, машен учётера дӀаяккхар ду-кх Россехь. А кхузахь машен учётера дӀайолуш а яц хьан. Хьан учётехь ю, хьан цӀар тӀехь ю иза, амма некъ тӀера дӀаяккхало хьоьга иза. Трафик тӀера ю, дӀаяккхало хьоьга. А и дӀаяьккхинчул тӀаьхьа налог хьан юха йогӀу хьуна, страховка хьан юха йогӀу хьуна. Юха хьайна дага ма деънехь, юха некъ тӀе ма хӀоттинехь, юха налог дӀало ахь, страховка йо ахь. Во Франции тоже не просят. Ма, валлахи, не просят в Америке. Опять-таки, ас ма бохура, цига аша хӀун машен еш ю хьаьжна хир ду и. Скорее всего, аша тиш машенана фул страховка йо, вал аьлла телефон тоьхча, тӀаккха ала мега цара. Хьадайта цунна сарча. Да, сежри вай пауза лаьцначуьра дӀаерзай вай тӀаккха, кхуза Ӏуьйламазан хан хуьлуш ю тхан. ТӀаккха юха оьрсийн маттахь йолу эфирехь хезар ду вай Дала мукъалахь дийношкахь. Буьйса Дала декъал йойла. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.